Meusigoe ju gadôh di ureueng agam bak TV malam nyan, meunyoe na bola, geunonton bola, hana bola, dono kasino jadeh. Itanyoe inong malam uroe raya lalée ngon bolu, lalée ngon lontong, lalée gosok gorden jeuneula dua ôn teuk, lalée ngon ija krueng, lalée ngon loyang, lalée ngon boh usen, ngon boh usen lalée. Meunyoe na boh laén jih neuseumiké that. Hai maksud lôn meunyoe na boh apel, na boh anggô. Han tateumeung, cit teuh ureueng teukeubit, kan ku imum sagai. Ku imum, aneuk miet 67 likot, Allahu Akbar, Allah. Meutulah aneuk miet, ah! Arilah mik-mik. Itanyoe sampéng meuseujid, tadeungoe su teukeubit meuseujid, hana rab até teuh. Meunyan jak rôh takheun bak aneuk miet, ka peudeh TV nyan, aci ka eu bak TV One, na jadeh uroe raya singoh, nyang pat nyang ka teukeubit hana jadeh. Mantong eu bak TV. Hana yakin teuh keu uroe raya. Nyan, kalon asai malam uroe raya, rayeuk pahala, cit kah payah bak tapeubuet. Nyan, nyang keujak asai rayeuk-rayeuk pahala meunan keu tanda. Nyan, Iblih luar biasa jigoda manusia bubek roh geutanyoe keunan. Maka malam 10 Muharram lagée nyan. Ya, ci pakat malam 10 Muharram nyoe. Nyang keujeuet ureueng-ureueng awai cara geupancéng ureueng ngat item ibadat, geupeugah khauri. Ya, biasa geupeugah khauri ramé ureueng. Inoe hana tu'oh pancéng lé. Tapeugah khauri, geukhauri, geukhauri, geuintat bak aneuk nyang geunyah geujak. Tapancéng teungku ukuran patah geuh-geuh pancéng, tapukat barô rôh. Tamé pukat-pukat langga, tapukat dalam rumoh geuh, rumoh-rumoh geuh tabahu meuleusah nyan barô geujak. Malam nyoe juga tapeugét dalam rangka tasambot thon barô Islam. Keubeutulan nyoe teuta-eu bak kalender malam singoh jatuh 1 Muharram, paih Jumat 1 Muharram. Ya, tanyoe menyambut tahun baru Islam. Beureukan sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, bék gadoh ngon thon barô gob. Ya. Itanyoe beureukan meunyoe thon barô itamong 1, ya, bak 1 Januari, nyan cukup meriah. Ya, 1 Januari. Peugét persiapan luar biasa. Ya, teuh 1 Masehi, teuh sambot 1 Januari nyan, tingkat 4 uroe yoh gohlom nyan atau 5 uroe likot nyan ka peugét persiapan nyoe thon barô nyoe ho tajak. Peue tajak u Brastagi. Ya, peulom malam thon barô. Teuh malam thon barô duek neukalon di kafe-kafe malam tahun baru 1 Januari, duek meusapat bak lapangan, duek bak binéh pasi ramé-ramé. Alheuh nyan panggang eungkôt malam nyan, teut manok malam nyan. Kon hanjeuet kan, teut manok ngon panggang eungkôt cit buet tanyoe tapi-tapi. Tapi peugét khusus malam nyan. Duek preh nyang gura peuduek jeuem-jeuem lom. Ya, meunyoe bak gob na peugét konser lom malam nyan, meulagu macam-macam dum, hanya untuk menunggu, kalon mandum bak jeuem menunggu jam 00. Watée meusapat jaroe jeuem bak poh 12 ka meusapat, uma seunang that ka phi limpap nyan. Nyang na beudé timbak watée du, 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 timbak ngon beudé. Nyang hana beudé teut meureucon malam nyan. Ram dum dam dum meureucon malam nyan. Nyang hana sayang keu péng meulimong. Leubeh-leubeh meureucon lawét nyoe nyang trok 50 ribée, trok 100 ribée sineuk. Teut meulimong neuk malam nyan. Teut meureucon hana sayang, teuhabéh péng 500 ribée hana sayang. Nyang brat sayang teuh keu péng watée ijak céléng meuseujid ikeue keunan. Ha, teutroh céléng meuseujid nyan adak gamba keureunda nyan meuhi sayang teuh keu péng. Ha, tapi meunyoe teut meureucon nyan hana sayang. Ha, tum tam tum simalam beungoh. Nyang habéh gura tanyoe, nyang kaya-kaya ka jeuet, nyang gasien gura. Nyang gasien malam nyoe wét keunoe, wét keudeh. Ha, ngon becak nyoe, ék teuh becak. Hana peue laén malam nyan, hana teut meureucon, bloe trompet. Yup trompet, pom, pom, pom. Woe ka sikhan malam nyang na habéh su ngon teubiet geunteut sagai. Seunang that até menyambut tahun baru gob. Nyang gura teuh tahun baru droe teuh tahun baru Islam pura-pura hana teupeue. Ha, nyoe pura-pura hana teupeue. Saban that lagée tanyoe barokon iprang Palestina kan. Palestina iprang lé awak Israel. Lagée pura-pura hana teupeue ka sithon leubeh, pura-pura hana teupeue ureuëng Islam laén. Uroe nyoe ibeudôh Iran, bum, iseurang lé Iran. Nyan barô kheun, "Bangunlah Iranku." "Ya, kami siap." Ya, pulan puléh, barô siap. Teuka na Iran. Ha, nyoe malam nyoe hana meucukot keudeh, peue dak peugah prang jih sagai. Ha, itanyoe teungoh prang bak simpek. Preh bak simpang. Prang maté tanyoe, preh mata. Prang maté, preh matang, prang maté, preh-preh nyan sagai tanyoe. Prang meugeundrot ujoe. Bukai lé. Meunyoe meunan ngon malam nyoe tanyoe tasambot thon barô droe teusigoe. Ya, nyoe payah tapeugah keulayi lagée-lagée nyoe supaya aneuëk-aneuëk geutanyoe, nyang peunteng bak aneuëk teuh beu teupeue lé aneuëk geutanyoe bahwa thon barô Islam. Jadi tapeurunoe, nan-nan buleuen tapeurunoe keulayi. Nyoe satu geutanyoe nyang jih nyang na jumot aneuëk miet bak yafai Januari, Februari, Maret, April nyang geuh jih. Nyoe tapeuulang keulayi. Muharram, Safar, ya kan? Nyan nan buleuen droe. Droeneuh mi na teuingat mantong keu nan-nan buleuen? Mantong. Ha, nyoe Muharram. Habéh Muharram, Safar. Habéh Safar, ha, nyoe peubuet Marwah droe. Nyan bukét, Bukét Safa dan Marwah. Ya, jadi, nyan tapeuulang lom ya. Ha, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah. Ya, nyan tapeurunoe bak ureuëng lom ngat teuingat lom. Jadi malam nyoe tasambot tahun baru. Sebenarnya, ngon tasambot tahun baru nyoe, nyoe tanyoe musibah nyoe. Nyoe musibah, meunyoe bahasa tanyoe musibah nasional. Nyoe teungoh tanyoe tanggong musibah. Ideh awak Israel musibah itiak bom lé awak Iran. Sebenarnya tanyoe nyoe hana rhot bom meusineuk pih, tapi musibah. Nyoe musibah rayeuk nyoe. Peue musibah nyang paleng rayeuk tanpa tasadari, deungon meutamah thon, meutamah umu. Nyoe reutak-reutak geutanyoe Teungku, meutamah umu nyoe musibah Teungku. Keucuali ulama-ulama meutamah umu gaya kan. Nyang keu tanyoe gura nyoe. Keu bak doa sabe tameulakée bak Allah, "Allahumma tawil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Sebenarnya nyoe ngon meutamah umu nyoe, ka meutamah thon nyoe, ka meutamah umu. Nyang barokon umu 62 nyoe gara-gara itamong Muharram nyoe 63 ya. Nyang 63 barokon nyoe 64. Meunyoe tadong rot umu Nabi 63 thon leubeh 4 uroe Nabi neuwoe bak Allah. Meunyoe tadong rot umu nyan 63, tanyoe nyang 62 malam nyoe 63. Muharram ukeue kadang ka talakée idin. Nyang 64 malam nyoe 65 meutamah umu. Ngon meutamah umu nyan bala nyang paleng rayeuk, umu geutanyong lé Allah singoh di akhirat. Maka na yaumil hisab, uroe geupareksa lé Allah Taala. Umu nyang ka na ho taba. Ya, siuroe meutamah umu Teungku, meutamah keuwajiban keu geutanyoe. Nyang peurtama meutamah seumayang. Siuroe simalam limong boh watée. Siuroe meutamah umu limong boh watée wajéb seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, tasaja bak tatinggai, tasaja, hana takada lheueh nyan, meusaja tatinggai, geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Siuroe hana taseumayang, limong boh watée, limong boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. Nyan cit limong boh meutuléh. Meunyoe seumpat sibuleuen, 10 uroe hana taseumayang, 50 boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. 10 uroe. Sibuleuen 150 boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. Sithon hana taseumayang, ci neukali ju keudroe, meutriteb nan geutanyoe bak pintoe nuraka, nyan hana teubiet lé, sang peugok kém éh dalam. Dub na jai tinggai seumayang. Lakée meuáh cara meutuah. Tanyoe buet nyang lam krueng, buet lam laôt, cukôp jai tinggai seumayang. Nyoe ka lheueh lôn jak u laôt jameun. Lam krueng ka lheueh lôn rasa cit lam krueng that jai tinggai seumayang. Padahai lam ié udeb teuh. Han tateumeung tueng seumayang. Di eungkôt leumpab nyan pih jipreh watée karab ilôb mata uroe, watée nyan gét roh. Jak keumawé lam krueng nyan watée karab mugreb, teungku watée azan, watée nyan gét ikab, cukôp gét ikab. Dumpeue meusigoe ikab, eungkôt gét ikab, jamok pih gét ikab. Tinggai seumayang. Kôb jai tinggai seumayang, seumayang nyang ka na gohlom habéh takada. Meutamah thon teungku, meutamah lom puasa. Puasa kadang-kadang nyang meuseumpat jitamong Ramadhan. Ramadhan nyang ka lheueh kôb jai tinggai. Jakeuet, Teungku, karena jakeuet, perkiraan jakeuet kan akhir tahun. Kôb jai ureuëng hana geuboh jakeuet meukaleueng ngon nyan lom. Tanggong jaweueb. Alèh nyan harta nyang geubri lé Allah tiep uroe, singoh meutamah umu, singoh tamita lom harta, harta nyan payah tatanggong jaweueb. Pane harta nyan, ho taba harta nyan. Bak cara tamita, nyang sampai peugah beurita bak HP lawét nyoe, Indonesia hana ibantu Iran nuklir. Iran pih han itueng nuklir Indonesia. Sebab nuklir Iran tatimbak padum boh nanggroe lewat paih teureuh, paih sasaran nuklir. Padahai meukaleueng nanggroe itimbak, paih sasaran. Ata Indonesia han itueng lé Iran. Pakon di Indonesia le salah sasaran, bantuan taibi bansos salah sasaran. Meunyoe itueng nuklir Indonesia, gapa nyan takot ineuk timbak keudeh u Israel, rot keunoe. Nyoe gara-gara nyoe pih cukôp jai desya. Desya geutanyoe ngon Allah. Jadi harta geutanyoe bak tamita pane hana, maka doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Pakon nyang tapajoh le tahareuem. Maka hadirin yang berbahagia, alèh nyan meutamah umu, umu nyoe geutanyong lé Allah Taala, meutamah tanggong jaweueb geutanyoe ngon aneuk teuh. Maken panyang umu teuh aneuk teuh uroe nyoe lheueh kiban aneuk-aneuk lagèe ceurita Pak Geuchik uroe nyoe. Maka Pak Geuchik geupeugah bunoe, nyang meunyoe kana 10 dak jeuet, bèk lé meutamah 11 bak narkoba. Ka jeuet nyan. Ka jeuet 10 nyan ju sapat keudeh, bèk lé tamah 11. Nyan nyang gura bak tajaga-jaga 11, ka 11 gampông habéh ka keudeh mandum. Hai gampông lôn lagèe nyang keujadian. Mai gampông kok Kota Ban cit. Lheueh tamong lakoe keunan, peurumoh pih na reuncana keunan, seutat lakoe. Aléh meutuléh bak KTP pekerjaan ikut suami. Nyan payah tabalek ukeue Pak Geuchik. Bèk lé tatuléh bak KTP pekerjaan ikut suami, pekerjaan ibu rumah tangga. Nyan nyang beutôi. Nyan tabalek, nyan peugah tayue isu, tausulkan teuk meunan. Jadi bak KTP ureueng inong pekerjaan ibu rumah tangga, i rumoh tinggai. Inan keureuja. Bèk ikut suami, nyang gura suami ka lam peunjara, kaya-kaya beu teutap keudeh. Alèh nyan nyang aneuk kadang-kadang meutamah aneuk lom, aneuk nyang kana, nyang barokon limong, nyoe ka meutamah aneuk miet kana, meutamah tanggong jaweueb lom ngon Allah brat. Nyang abéh gura meutamah tanggong jaweueb, nyang barokon peurumoh saboh ka meutamah saboh teuk. Meunyoe meunan desya, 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 desya sabe ngon wab meutamah thon. Nyang keujeuet nyoe musibah. Nyang keujeuet teutamong thon meunoe cocok that takheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah paleng rayeuk. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue keulebihan geutanyoe taperingati 1 Muharram, tahun baru. Nyoe lôn ceurita singkat-singkat malam nyoe, hana peue panyang that, ta ka sering neudeungoe sabe lôn ulang mantong. Ureueng diperingati adak peumeurintah nyoe neupreh-preh meunyoe na, meunyoe na. Kadang meutingai tan. Ha, itu baik tanyoe ka lheueh. Muharram kali nyang ka lheueh, i Banda Aceh konser ipeugöt. Peugöt konser, meugabuek teuk gob bina. Keunan watèe sambot Muharram kali nyang ka lheueh. Nyoe kali nyoe aléh ék ingat ilom hom. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, watèe tuléh bak spanduk, meusti lagèe contoh empat likot. Tatuléh dalam rangka menyambut tahun baru, 1 Muharram, 1 Muharram. Jadi diperingati sabe selamat tahun baru Islam 1 Muharram. Sebenarnya, ureueng geuperingati 1 Muharram, tapi peristiwa dalam Muharram yang luar biasa kon bak 1 Muharram. Peue cit na bak 10 Muharram. Maka bak 10 Muharram nyan bahasa Arab 10 asyaratun, 10. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Rupanya bak 10 Muharram geuboh nan deungon Asyura. Ya, maka kelebihan dalam bulan Muharram ada pada 10 Muharram dinamakan Asyura. Peue ta keuleubehan 10 Muharram nyan, le that-that peristiwa 10 Muharram. Sampai na sunat geuyue puasa bak 10 Muharram. Watée Nabi neuhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Watée trok Nabi Madinah, bak saboh uroe Nabi neukalon Yahudi nyang na di Madinah ipuasa. Rupanya Yahudi puasa, Teungku, bak 10 Muharram. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, "Pakon ka puasa? Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Ini hari Asyura, hari ke-10 daripada bulan Muharram. Nabi neutanyong, "Ada apa dengan Asyura?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe geupeulham Fir'aun lé Allah, lé Tuhan. Hari ini hari ditenggelamkan Fir'aun." Nabi neutanyong, "Ada apa dengan tenggelamnya Fir'aun kalian berpuasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi, "Kamoe puasa kon karena lham Fir'aun, tapi hari ini Fir'aun tenggelam. Paih bak 10 Muharram lham Fir'aun. Tapi kami berpuasa karena selamatnya nabi kami. Selamat nabi kamoe uroe nyoe." Siapa? Nabi Musa. Nyang keujeuet bak 10 Muharram, "Falaqallahul bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Nabi Musa geudakwah kepada Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Beungéh Fir'aun. Sehingga watée beungéh Fir'aun, jilét Nabi Musa. Palak that Fir'aun. Pakon? Karena Nabi Musa geupeulara, nyang peulara Nabi Musa Fir'aun. Bak watée bak saboh uroe, Teungku, Nabi Fir'aun imeulumpoe. Watée meulumpoe malam Fir'aun ipeusapat teuk karena lumpoe jih, watée ieu lumpoe sang susah, yo i keu lumpoe nyan. Watée uroe ipeusapat ubena dukon-dukon, geuthat jai dukon lam istana Fir'aun. Itanyong bak dukon-dukon, bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, lôn meulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe lôn. Apa makna mimpi saya?" Ubena dukon-dukon nyan saban jaweueb. Iseuôt lé dukon nyan mandum ban deungoe nyan, ikheun lé dukon-dukon, "Wahai Fir'aun, nyoe lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé sidroe aneuëk agam. Nyang aneuëk agam nyan akan peuhanco keurajeuen droeneuh. Aneuëk agam nyan akan peutreun droeneuh daripada kursi keujabatan droeneuh." Nyan saban mandum jaweueb dukon nyan. Saban ijaweueb, Teungku, cukôp jai dukon, saban tajaweueb. Nyan dukon Fir'aun. I dukon tanyoe teuh tatanyong blah rot noe, manok, teuh tajak bak dukon blah rot déh, kaméng. Han saban jawaban. Teubak hana sikula jih dukon nyan ka hana nyan, keujeuet jawaban han saban nyoe. Meudukon han saban. Tapi masa Fir'aun saban jih jaweueb. Akan lahé sidroe aneuëk agam nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh. Nyan ban ideungoe nyan lé Fir'aun meutat-tat. Fir'aun cukôp yo Fir'aun. Na ureuëng keuneuk peutreun jih dari kursi. Rupanya itanyong lé Fir'aun, "Wahai dukon-dukon, ka lahé aneuëk nyan? Aneuëk agam nyan ka lahé?" Ijaweueb lé Fir'aun, "Gohlom." Ijaweueb lé dukon-dukon nyan, "Gohlom, gohlom lahé." Itanyong lom, "Meunyoe gohlom lahé, peue ka na lam rahim mak? Meunyoe basa tanyoe, peue ka mumè mak?" Jaweueb lom lé dukon, "Gohlom." Teuingat Fir'aun, nyoe rayeuk keuseumpatan mantong. Rayeuk keuseumpatan bubék lahé. Meupeuteubiet peuraturan lé Fir'aun, teubiet peuraturan lam nanggroe jih nyang gohlom meukawen, hanjeuet meukawen. Nyan peuraturan. Nyang gohlom meukawen, hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh sapat. Meunyoe basa tanyoe mulai uroe nyoe, hanjeuet lé ureuëng agam éh sapat ngon ureuëng inong, supaya bék lahé aneuëk agam. Maka tieb malam teuntra Fir'aun jak rata rumoh jak pareksa bék na lé ureuëng agam na i rumoh. Mampu tanyong ma ureuëng agam tanyong keu bak neuheun meudum keudeh payah. Hai meunyoe basa geutanyoe jinoe, keu u laôt payah tajak. Ijaga, ijaga, tieb malam ijaga. Rupanya Teungku, ayah Nabi Musa cit ka meunan geupeugah lé Allah, hana teuga, teuga program Allah Taala. Geuteumeung woe u rumoh, meunyoe basa geutanyoe geujak éh ngon peurumoh. Sehingga mumé lah mak Nabi Musa. Watée mumé mak Nabi Musa, tiep malam teuntra jak pareksa, tiep uroe jak rata rumoh jak tanyong ureuëng inong mumé. Meunyoe basa tanyoe tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Na mumé? Hana. Rata rumoh jak cék ureuëng inong mumé, hana. Tapi rumoh mak Nabi Musa meusigoe hana roh itamong. Han roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Asai neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe itanyong lé teuntra laén lé ngon, "Ho keuneuk jak?" "Rumoh nyan." Iseuôt lé teuntra nyan, "Rumoh nyan hana payah pareksa, ka lheueh kupareksa ilôn. Kajak ho laén keudeh." Padahai jih pih hana ipareksa. Rupanya mumé-mumé mak Nabi Musa, sehingga teungku lahé Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa, ban geukalon lé mak Nabi Musa agam lahé. I Fir'aun cit nyan teungoh mita-mita, bubék lahé aneuk agam. Rupanya ban lahé geukalon lé mak Nabi Musa agam, teuingat mak Nabi Musa nyoe meunyoe iteumeung abéh. Aneuk ipoh, rumoh itot. Ho kujak lôn, paki teuma. Cukôp yo geuh mak Nabi Musa. Bak watée yo nyan geupeugöt teuk tông, nyoe singkat ceurita. Peugöt tông, teuingat geubah tapeuh hanyot u laôt keudeh. Tapeuh hanyot u laôt keudeh, ka keuh dak meuninggai, ka keuh ideh i laôt hom hana takalon. Geubeudôh geucok Nabi Musa geupasoe lam tông. Meugeupeuh hanyot teuh lam krueng. Rupanya na kak Nabi Musa saboh geujak pantau geukalon ho hanyot tông nyan. Hanyot, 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 hanyot tông nyan. Rupanya ujong krueng nyan, keudeh ukeue istana Fir'aun. Keudeh hanyot. Seudangkan geumita cara bubék hanyot keunan. Tapi di tông nyan pih keunan hanyot. Rupanya peurumoh Fir'aun Asiah. Di Asiah bak geuduek-duek, rupanya ieu lé teuntra na tông saboh jak lapor bak Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Na tông ipat saboh lagak that hanyot lam krueng." Kheun Fir'aun, "Jak cok." Beudôh Fir'aun, beudôh teuntra-teuntra mandum jak cok tông nyan. Watée neuk cok tông nyan, rupanya hanyot lé keudeh u teungoh. Rupanya ibeudôh awaknyan ilangue-ilangue blah radeh, meunyoe basa tanyoe ikoh blah radeh, ijak blah radeh krueng, rupanya hanyot lé blah ranoe. Sehingga neubeudôh Asiah watée nyan neudong Asiah bak binéh krueng nyan. Rupanya tông nyan hanyot laju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh geumat lé Asiah pakat ngon teuntra-teuntra siap beuet peuteungoh. Nyan kalon hinan keutanda bahwa saboh bukti, meunyoe basa tanyoe ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Ha, ureuëng gét bak ureuëng gét kirém lé Allah Taala. Nyang keujeuet meunyoe peureulée tanyoe aneuëk beusaleh, yah beusaleh. Meunyoe tanyoe agam saleh, teuntée tamita peurumoh nyang salihah. Meunyoe peurumoh salihah, ayah jih saleh, ma salihah, nyan lahé aneuëk salihin ju keudroe. Meunyoe tanyoe hana gét, ureuëng hana gét kirém lé Allah Taala. Lôn kalon uroe nyoe Teungku, ci neukalon uroe nyoe kan, bak ureuëng meukawen. Nyoe ureuëng meukawen uroe nyoe han tajak-jak lé. Han tajak-jak lé bak ureuëng meukawen. Teuta-eu bak ureuëng meukawen uroe nyoe luar biasa kon han jeuet. Kan? Peulamin uroe nyoe yum peulamin 30 juta peulamin. Nyan hinan bak ureuëng meukawen nyan uroe nyoe ci neukalon ka na MC model bencong-bencong. Nyan ka maju kan? Di MC nyan meulagu sinan, goyang sinan, na teumpat peugöt konten TikTok i sampéng. Nyoe lôn peugah malam nyoe, nyan singoh langsong itamong bak TikTok, kai teunak kée lom. Hana jeuet peugah bilée sapeue uroe nyoe. Dara barô, uroe nyoe dara barô meulagu inan. Foto bersama meusapat inong agam uroe nyoe. Foto ya siap nyan di awak MC nyan, uma ya Allah ya Rabbi. Cukôp tameu'oh bak cara peugah. Uroe nyoe na model seumapa ya cék. Peuduek linto, peuduek dara barô di ureuëng seumapa nyan pih abéh peue nyang na bak dara barô ipeugah. Di linto ipeugah keu linto inan, hana teudepu. Peugah di nyan, nyan adat Aceh. Soe peugah adat nyan? Ata pajan adat nyan? Meulagu uroe nyoe trok bak lagu India, goyang hinan. Uroe nyoe tapeunikah aneuëk teuh. Tapeunikah sunnah Nabi nyan. Eunteuk malam ibeudôh dara barô ngon linto iéh dua. Peurtama jatuh manikam. Uroe nyoe kon lagée nyan budaya. Nyan meunyoe uroe nyoe bak peulamin igoyang, han teupeue pih. Han teupeue pih, teulahé aneuk miet, aneuk miet goyang. Reuloh, mandum reuloh, phon kon ka reuloh. Nyan sunnah Nabi tapeugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah Taala. Lôn kalon nunggu, bak saboh uroe lôn jak bak undangan uroe jih meukawen aneuëk Abu Idi Cut. Aneuëk Abu Wahab Idi Cut meukawen. Na jamé sang meu-10 ribée, 10 ribée leubeh na jamé. Lôn kalon bak Abu Idi Cut, meudalaé hana udeb, hana udeb tip. Troh jamé teungku nyang taduek seungab seungu, nyang na deuh tadeungoe su tapak silop sagai. Phup, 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 phup tapak silop. 10 ribée droe jamé hana meukeutô. Ureuëng jak pajoh khanduri geujok seudeukah geubeudôh geuwoe 10 ribée droe jamé. Itanyoe limong lhée, 50 droe jamé sang-sang, oh ma ya Allah ya Tuhanku. Geurubam-geurubum di keyboard simalam beungoh su musik. Nyang habéh gura likot moh ban lheueh meulinggai ureuëng malam nyoe meulinggai, malam nyoe habéh bidé bak ureuëng meulinggai sambong inoe hana tateupeue na ureuëng meulinggai likot moh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya beudôh cok teuk atong buka. Watée buka atong, rupanya na Fir'aun kubai buka atong blah ban ikalon aneuëk miet cukup ganteng. Itulah Nabi Musa ban ibuka uma bai eu aneuëk agam, ikheun lé Fir'aun. Algojo! Ada apa? Daulat tuanku. Cok peudeueng koh takue aneuk manyak. Rupanya kujaga-jaga beureukan bék lahé aneuk agam nyoe, aneuk agam nyoe nyoho ka troh. Koh takue jih. Geudenden meunyoe basa tanyoe geugrub-grub Asia. Geukheun lé Asia bak Fir'aun. Fir'aun ka lakoe Asia nyoe. Asia meukawen ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asia, "Wahai Fir'aun," meunyoe basa geutanyoe, "bék neukoh takue aneuk nyoe." Pakon? Aci neukalon até aneuk nyoe cukup brat ganteng, ci neu-eu. Pandang lé Fir'aun até Nabi Musa cukup ganteng. Nabi Musa lagak that-that ganteng Nabi Musa. Kheun Asia, "Hai, tanyoe cukup treb ka tameukawen hana aneuk teuh." Ya, rupanya Fir'aun ngon Asia hana aneuk. Mai tanyoe hana aneuk, kan tacok keu geutanyoe keudeh. Seuôt Fir'aun, "Nyoe aneuk nyoe akan peuhanco keurajeuen lôn, nyoe aneuk nyoe akan peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuseuôt lé Asia, "Hai, meunyoe aneuk gob, gob peulara ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe nyang peulara, peue pasai ilawan tanyoe? Cit tanyoe tukang peulara?" Ya, rupanya inan talo teungku. Nyang keujeuet ureueng inong, teuka geumubuet ureueng inong ngon tanyoe agam talo teuh. Rupanya ipike-pike lé Fir'aun nyoe cit. Ka keuh dudoe cok keusimpulan, hana jadi koh takue. Peulara teuh Nabi Musa. Watée peulara Nabi Musa, rupanya teungku untuk bi susu, ibeudôh Fir'aun jipeugét peungumuman, yue jak ureueng yue jak bi susu. Meusidroe troh ureueng dum, ureueng trok keunan jak bi susu Nabi Musa, meusidroe han geutem piep susu Nabi Musa. Watée nyan golom na SGM. Golom na susu lawét nyoe ya. Golom na Dancow dan sebagainya. Mantong ureueng peususu. Rupanya meusidroe han geutem piep susu. Akhirnya geudeungoe lé mak Nabi Musa bahwa na, meunyoe basa tanyoe, jipeupah piep susu aneuk miet. Geuteupeue lé mak Nabi Musa, geujak mak Nabi Musa geujak lamar droe geuh untuk bi susu. Geucok geupeususu lé mak Nabi Musa, Nabi Musa geupiep susu bak mak geuh. Nya, rupanya geukirém mak-mak gobnyan lom lé Allah Taala keu di u istana. Jadi tiep uroe mak Nabi Musa jak u istana jak bi susu Nabi Musa. Nyang Nabi Musa susu gob han geutem piep. Rupanya bak saboh uroe teungku di Fir'aun. Fir'aun nyan han ijak beurangkaho ilée meunyoe golom ikalon Nabi Musa. Ya, meusi ineuk beurangkat ineuk jak, jak pandang Nabi Musa meunyoe basa tanyoe lam ayôn. Ya eu Nabi Musa lam ayôn. Lheueh jikalon Nabi Musa meu-10 menit, nyan barô beurangkat. Bak saboh uroe teungku ibeudôh jak keunan bak ayôn. Nabi Musa ubeuet watée nyan. Ikalon Nabi Musa lam ayôn, janggot Fir'aun teungku panyang. Janggot Fir'aun lagée bahasa tanyoe lagée sutra janggot. Panyang janggot, lagak janggot jih. Ya. Rupanya bak ieu keunan Nabi Musa lam ayôn, janggot Fir'aun rupanya bapot-bapot, krum geuteugom lé Nabi Musa. Watée geuteugom lé Nabi Musa bak janggot, geureudum geurintak tiga lé Nabi Musa. Sakét Fir'aun jirasa teungku lagée keuneuk maté. Fir'aun na nyang peugah 700 thon umu, na nyang peugah leubeh. Seulama 700 thon umu Fir'aun meupileuk hantom, hantom sakét Fir'aun. Nyang keujeuet tanyoe hana-hana sakét nyoe, teuh tapike ya teuh. Teuh hantom-hantom sakét, Fir'aun hantom sakét. Teuh takot teuh tanyoe hantom-hantom sakét, ya teuh jeuet keu jih. Adak han jeuet keu Fir'aun, jeuet keu syedara. Rupanya Fir'aun hantom sakét jih. Nyan keuh nyang sigoe rasa sakét. Geuteugom lé Nabi Musa bak janggot, geureudum geurintak, sakét lam utak lagée keuneuk teusuet nyawöng, jigrob-grob Fir'aun teungku. Jidén-dén Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak algojo, "Algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyoe." Rupanya ibeudôh algojo itarek peudeueng, geukheun lom lé Asia, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak koh takue aneuk miet?" Ikheun lé Fir'aun, "Jirintak bak janggot, sakét that-that." Geuseuôt lé Asia, "Alah bék ôk." Geuseuôt lé Fir'aun, "Peue bék ôk? Taeu jih aneuk miet, buet jih meuyak aneuk miet. Sakét that-that lagée keuneuk teusuet nyawöng ku." Geukheun lé Asia, "Aneuk miet ka hana jitu'oh. Meunyoe han neupatéh, aci neutés, neucok apui saboh talam, ngeue apui." Dak basa tanyoe lagée ngeue ara. Neupeuduek ngeue apui saboh talam, neupeuduek méuh saboh talam. Neupeulheueh, ci neukalon teuh icok. Ya. Rupanya ipatéh lé Fir'aun, icok ngeue apui nyang basa tanyoe saboh talam. Icok méuh saboh talam ipeuduek. Ipeulheueh Nabi Musa. Nabi Musa. Geu-eu, geu-eu, geu-eu Nabi Musa. Rupanya watée nyan troh ukeue méuh teungku. Nabi Musa rupanya geubeuet jaroe geuneuk cok méuh teungku, geuneuk teugom méuh keudeh lam talam. Bak watée geubeuet jaroe geuneuk culok lam jaroe lam talam méuh, geujak malaikat, geutapieh bak jaroe Nabi Musa. Pluk meutapieh, blum keudeh lam apui teungku. Ka keuh lam ngeue apui keudeh, geuramah-ramah di Nabi Musa ngeue apui, meu'én-meu'én keudroe ngon apui. Rupanya cukôp treb geuramah-ramah, hana tutong jaroe geupeugah lé Allah. Geubeudôh Nabi Musa geucok apui, plup geupeulop lam babah. Watée geupeulop apui lam babah, watée nyan tutong lidah, kri geuklik, pruh geurudah Nabi Musa. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Ya. Na ureuëng peugah bak saboh uroe Nabi Musa peureunah iteubiet su lam babah, geukheun keu Fir'aun, "Ayah." Kareuna gobnyan ubeuet mantong, roh meuhôi basa tanyoe, "Ayah." Tiga roh meukheun keu Fir'aun, "Ayah." Nyang keujeuet watée geupasoe apui lam babah tutong. Pakon jaroe hana tutong? Rupanya kareuna jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Kareuna geurintak janggot Fir'aun, rintak janggot ureuëng maksiet ibadat rupanya. Nyang keujeuet hana tutong jaroe. Ya, nyang keujeuet trok bak rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet tanyoe beulagée nyan cit. Ka trok ureuëng meujanggot-janggot nyoe lakée meuáh, kon ceurita keu tanyoe meujanggot nyoe kan, hai lôn na cit nyoe kan. Ya, nyang meujanggot-janggot teuka trok lam gampông, taleuek lhée hana rhot, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka lapan, ya kan? Ya, nyang ka model-model nyan, nyan dak beujanggot panyang that, nyan rintak ju nyan, meureumpok pahala. Rupanya nunggu, rayeuk Nabi Musa. Watée rayeuk Nabi Musa, nyan keuh Nabi Musa sampat neuplueng dari istana Fir'aun. Akhirnya bak saboh uroe, singkat cerita, karena panyang that-that cerita Muharram. Bak saboh uroe Nabi Musa neugisa lom keunan u istana Fir'aun. Neujak dakwah keu Fir'aun. Neukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, kakheun sigoe Fir'aun, eu. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Watée nyan meunan meuucap tu. Sebab masa Nabi Musa hana kheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah lôn peurayeuk keuh, kah rayeuk lam istana lôn, bék kajak peugah macam-macam keu lôn." Geuulang-ulang lé Nabi Musa. Beungéh Fir'aun watée nyan. Watée beungéh ikheun bak teuntra mandum, "Wahai teuntara lôn mandum, drop Musa. Walaupun dia pernah tinggal di istanaku, aku yang membesarkannya, tapi han ipatéh lagée lôn peugah. Cok Musa, masukkan Musa ke dalam penjara." Rupanya watée nyan ineuk drop Nabi Musa. Nabi Musa teungku ka lheueh geupeuiman ureuëng ladôm seubahagian. Geukheun bak ureuëng-ureuëng meuiman, meugeuplueng teuk Nabi Musa. Geukheun bak ureuëng meuiman, "Plueng!" Bak watée nyan plueng, meujilét lé teuntra. Bak beungéh Fir'aun, rupanya Fir'aun jilét cit Nabi Musa. Troh lah bak binéh laôt. Watée troh bak binéh laôt, Nabi Musa na tungkat sajan. Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ié, geupeurintah lé Allah. Teuplah laôt dua teungku. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Timang jalan. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa, neukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan meuiman keu lôn, beudôh tamong lam laôt." Plueng teuk lam laôt. Watée plueng ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok lah Fir'aun ngon pasukan. Rupanya di Fir'aun watée troh keunan bak binéh laôt, jikalon ka na jalan lam laôt, meuteudong teuk Fir'aun. Tahe Fir'aun, teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan keunoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue jeuet keunoe peugöt jalan, lagak that jalan, cukôp tari jalan. Beudôh Fir'aun tamong jih. Watée ka itamong jih ka troh bak teungoh laôt, Allah neupeurintah keulai, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat lom, bam, neupéh keulai, blum, meusambong laôt lagée sot. Nyan cit nan lham Fir'aun. Jadi, terjadinya Yauma Asyura, bak 10 Muharram. Maka selamatlah Nabi Musa. Rupanya awak Yahudi teungku nyan keuh umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa, Yahudi nyan. Rupanya gara-gara selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, awak Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Nyoe keuh nyang geutanyong lé Nabi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé awaknyan, "Hari ini tenggelamnya Fir'aun dan selamat Nabi Musa. Kami bersyukur kepada Tuhan kami," kheun Yahudi. "Kamoe bersyukur kepada Tuhan kamoe yang telah menyelamatkan nabi kami dan menenggelamkan Fir'aun, maka kami berpuasa." Nyan, geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyoe alasan, kon meukak lôn-lôn kupuasa." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Nyan, maka na pendapat ulama, Yahudi bak 10 Muharram ipuasa. Meunyoe tanyoe tapuasa bak 10 Muharram tok, meuhi that lagée Yahudi. Kon tanyoe hi Yahudi, artinya dari segi amalan saban-saban uroe nyan meusigoe. Ya, meusi lagée seumayang. Meusi tanyoe uroe Jumat, meusi awak-awak kafé pih uroe Jumat ngon tanyoe ka saban mandum kan? Ha, itu jih, tanyoe awaknyan uroe Minggu, tanyoe uroe Jumat, ngak beda. Jadi, supaya na peundapat ulama ngak meuhi bék saban that cara peubuet, geusunatkan geutamah uroe Tasyu'a. Peue Tasyu'a nyan? Rupanya keu-19. Ya, uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka sunat Tasyu'a uroe keu-19 tapuasa dan Asyura uroe keu-10. Na lom peundapat ulama-ulama nyang laén, ijih biasa meunyoe ata sunat, sunat lhée-lhée goe ju. Lagée ureuëng tueng seumayang, geurah jaroe lhée goe, geurah muka lhée goe, geurah gaki lhée goe. Meunyoe meunan, sunat tamah lom ju siuroe teuk. Nyan na ulama berpendapat, sunat tapuasa lam buleuen Muharram nyoe, uroe Tasyu'a uroe keu-19, Asyura keu-10, dan tamah lom uroe keu-11, puasa sunat. Peue keuleubihan bak buleuen Muharram nyan? Ya. Maka neukheun lé Nabi bak 10 Muharram, "Man ahya lailatal Asyura bil ibadah, faka'annama abdallahu ta'ala mislu ibadati ahlis samawati sab'i." Soe mantong nyang jipeuudeb-udeb malam 10 Muharram, man ahya, peuudeb-udeb, malam nyan, malam 10 Muharram, bil ibadah, dengan beribadah bak malam 10 Muharram. Ya, nyang keujeuet ho Pak Geuchik, bila peureulée tapeugah pengumuman keulayi nyang malam 10 Muharram, teubiet lom sigoe teuk u meuseujid. Malam nyan bila peureulée tabaca Yasin. Baca Yasin meulhée goe trok. Ha, malam nyan bila peureulée tasamadiyah. Malam nyan tapeugét dalail khairat. Malam nyan taqadha seumayang. Malam nyan simalam, malam Asyura. Maka neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal Asyura bil ibadah, faka'annama abdallahu ta'ala mislu ibadati ahli samawati sab'i." Nyan ibadah tanyoe bak malam nyan saban lagée ibadah ahli langét nyang keutujoh. Soe bak langét keutujoh? Itulah para malaikat. Artinya ibadat tanyoe malam nyoe lagée ibadat malaikat. Nyan ban rayeuk pahala. Tapi beutateupeue lom lé geutanyoe bahwa pat mantong asai nyang rayeuk pahala, nyan Iblih luar biasa jigoda manusia, bubék roh geutanyoe keunan. Nya, nyang inan keuh. Nyan tanda-tanda rayeuk pahala. Payah. Keu cuntoh, tanyoe di Kuala nyoe. Tanyoe di Kuala ci neukalon. Meunyoe samadiyah bak tanyoe, kon cukôp ramé-ramé ureuëng kan? Mantong ya, daerah tanyoe. Daerah lôn tuan ku luar biasa meunyoe samadiyah. Nyan meunyoe peugét ten tarub lagée nyan dua boh tarub ku, ban dua boh tarub peunoh ureuëng. Nyan payah duek u luwa ureuëng. Nyan ban teuh samadiyah bak ureuëng meuninggai. Meunyoe bak samadiyah cukôp jeumot tajak. I meuseujid tapeugét samadiyah bak teras geuduek ureuëng. Tapi ci peugét beuet. Nya, asai na beuet, nyang keu tanda rayeuk pahala beuet ngon samadiyah. Ci neukalon bak geutanyoe peugét beuet malam Jumat, ka ureuëng-ureuëng that sabé trok. Sampai meunyoe meuninggai ureuëng nyan meudua, meuri ju. Dua geumeuninggai, meuri soh ju. Nyang laén cit payah that, nyang hantom jak sampai inoe hat han geujak-jak bak beuet. Nyang keujeuet kan sang-sang peunoh ukeue ye pat lagée jih meuseujid nyan adak jeuet tameh beuleu tapeugét. Teuh geuseumeubeuet-seumeubeuet teungku hana ureuëng na meutameh. Heu, teuh tameh. Cukôp payah bak beuet. Asai ka lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ban geubuka kitab nyan cit saboh-saboh ju gadôh sakét iek, kana alasan han kuteumeung pulet. Pakon jameun bak geutanyoe malam Jumat han geubi jak u laôt ureuëng, supaya ngat geujak meuseujid. Uroe nyoe teuh tapeugét malam Jumat, malam Jumat jak u laôt. Nyan, meunyoe meunan payah that-that, engkeu asai rayeuk pahala, Iblih luar biasa jigoda manusia. Nyang ka saban lagée lôn tuan peugah-peugah baroe, malam uroe raya, malam uroe raya cukôp rayeuk pahala malam uroe raya. Geuseumayang traweh ureuëng sibuleuen geutem. Ureuëng inong sampai malam keu-29 mantong ramé. Tapi paih malam uroe raya nyoe meusigoe gadôh mandum. Meusigoe ju gadôh di ureuëng agam bak TV malam nyan, meunyoe na bola geunonton bola, hana bola dono kasino jadeh. Itanyoe inong malam uroe raya lalée ngon bolu, lalée ngon lontong, lalée gosok gorden jeuneula dua ôn teuk, lalée ngon ija krueng, lalée ngon loyang, lalée ngon boh usen, ngon boh usen lalée. Meunyoe na boh laén jih neuseumiké that. Hai maksud lôn meunyoe na boh apel, na boh anggô. Han tateumeung, cit teu ureuëng teukeubit, kan ku imum sagai. Ku imum, aneuk miet nam tujoh likot, Allahu Akbar, Allah. Meutulah aneuk miet, ah! Arilah mik-mik. Itanyoe sampéng meuseujid, tadeungoe su teukeubit meuseujid, hana rab até teuh. Meunyoe jak rôh takheun bak aneuk miet, ka peudeh TV nyan, aci ka eu bak TV One, na jadeh uroe raya singoh, nyang pat nyang ka teukeubit hana jadeh. Mantong eu bak TV. Hana yakin teuh keu uroe raya. Nyan, kalau asai malam uroe raya, rayeuk pahala, cit kah payah bak tapeubuet. Nyan, nyang keujak asai rayeuk-rayeuk pahala meunan keu tanda. Nyan, Iblih luar biasa jigoda manusia bubék roh geutanyoe keunan. Maka malam 10 Muharram lagée nyan. Nyan, ci pakat malam 10 Muharram nyoe. Nyang keujeuet uroe-uroe awai cara geupancéng ureuëng ngat item ibadat, geupeugah khauri. Nyan, biasa geupeugah khauri ramé ureuëng. Inoe hana tu'oh pancéng lé. Tapeugah khauri, geukhauri, geukhauri, geuintat bak aneuk nyang geunyah geujak. Tapancéng teungku ukuran patah geuh-geuh pancéng, tapukat barô-barô. Tamé pukat-pukat langga, tapukat dalam rumoh geuh, rumoh-rumoh geuh tabahu meulasah nyan barô geujak. Meunyoe ngon pancéng hai patéh lé ngok. Nya, maka ureuëng awai geupeugét khanuri, malam-malam teuteuntu peugét khauri, yue ba khauri, yue meuseujid. Keupeue? Nak geutem ureuëng ibadat. Nya, maka itu keulebihan malam 10 Muharram. Alheuh nyan puasa 10 Muharram. Geupeugét lam kitab I'anatut Talibin. Sidroe ureuëng teungku uroe fakir, kôb brat gasien geuh, gasien that-that ureuëng nyan. Kareuna uroe nyoe singoh 10 Muharram geukheun bak keuluwarga geuh, bak aneuëk, geupeugah bak peurumoh, "Hai, singoh Muharram nyan eu, wahai peurumoh, singoh Muharram beuh, 10 Muharram, puasa, puasa, na deungoe, deungoe puasa." Geuyue puasa. Rupanya ban saboh rumoh puasa. Singoh watée ka uroe teungku, meunyoe basa tanyoe ka sikhan uroe, karab seupôt, teuingat geuh lé ureuëng gasien nyan. Nyoe ban saboh rumoh puasa, teumon buka peue tapeugét. Seubab péng hana, hana péng meunyoe basa tanyoe meusiribée dan péng peue tapeugét teumon buka. Rupanya teuingat geuh di ureuëng fakir nyan. Adak meuna péng meunyoe basa tanyoe meusiploh ribée. Tabloe seutrok-seutrok meu-5.000 rupiah. Tabloe éh. Éh batée meunyoe basa tanyoe. Taplè ju seutrok keunan lam éh batée, taboh lam drom. Ban saboh rumoh meuteumé jieb. Meunan lah kira-kira. Teuingat meunyoe na péng meusiploh ribée. Tapi pat tamita. Meunyoe basa tanyoe jeuem ka poh 3 uroe, pat tamita péng uroe nyoe 10.000 keu teumon buka. Teuingat geuh bak geuduek nyan, oh, na ureuëng kaya rupanya lam gampông nyan. Ureuëng kaya nyan méuh geuh le pirak dumpeue, dak basa tanyoe moto-moto mewah. Teuingat geuh lé ureuëng fakir nyan bah tajak bak rumoh ureuëng kaya nyan, talakée seudeukah. Kadang geubi eunteuk meu-20.000, ka alhamdulillah. Geubeudôh ureuëng fakir nyan geujak bak rumoh ureuëng kaya nyan, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng kaya nyan geubuka pintoe. "Waalaikumsalam." "Peue ta, Pak?" Geukheun lé ureuëng gasien nyan, "Uroe nyoe, Pak, uroe Asyura, uroe nyoe 10 Muharram, Pak. Neubi, Pak, péng keu lôn meu-20.000. Lôn keumeuk bloe seutrok-seutrok, kamoe ban saboh rumoh puasa, hana teumon buka." Rupanya ka hék geuceurita-ceurita. Di ureuëng kaya nyan teungku miteubiet bahasa jameun, bahasa tanyoe. Neujak lé ku geujak lé. Hana gadôh-gadôh lé, mulai jameun keu jameun kah meunyoe basa tanyoe gadôh geumadée sabe-sabe. Gadôh-gadôh lakée seudeukah ka geujak pap leumo. Pakon han ka keureuja ini itu ka beungéh geuh. Meugeudhôt ureuëng fakir nyan. Beudôh ureuëng fakir nyan teungku kareuna keunong dhôt, le péng hana geubi, keunong dhôt lom geubeudôh geuwoe ureuëng fakir nyan. Sira geuwoe nyan rupanya ka keuh ie mata rhot meusinthong, idong meulambong luwah. Sira geuwoe geuklik un, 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 musok-musok geuh bak jalan, geusampôh lé ie mata. Weueh geuh that, kon keu masalah hana jijok seudeukah, bak masalah geumpép-pép. Bak masalah geumpép-pép lom. Adak geupeugah hana geujok, ka hana geujok. Rupanya bak mpép-pép nyan sakét weueh that até. Rupanya sira geuwoe nyan meulewat di Yahudi sidroe. Nyan geuceurita lam kitab. Lewat Yahudi ngon unta. Teungoh lewat-lewat Yahudi nyan bacut-bacut, bacut-bacut ijak, ikalon ureuëng fakir nyan teungoh geurô ie mata. Ipeudong unta lé ureuëng fakir nyan, ot lé Yahudi nyan, itanyong bak ureuëng gasien nyan. Nyoe basa nyoe, "Pak, selamat siang, Pak. Selamat sore, Pak. Sore. Pakon neuklik, Pak? Pakon weueh that?" Geuseuôt lé ureuëng fakir nyan, "Kiban han weueh ku. Kujak bak rumoh ureuëng nyan, ureuëng kaya nyan. Padahai lôn saboh gampông ngon jih. Ilôn saboh suku ngon jih. Kamoe sabe-sabe Islam. Uroe nyoe kon uroe Asyura, 10 Muharram. Ilôn lôn puasa. Ban saboh rumoh puasa. Lôn jak lakée seudeukah keunan bak rumoh jih 20.000 keu teumon buka. Idhôt ku peue nyang teusuet ikheun. Geuthat weueh até ku, adak meuhana ibi ka keuh hana ibi. Tapi gara-gara idhôt ku, rupanya weueh that até lôn padahai uroe nyoe Muharram, uroe nyoe 10 Muharram nyoe ka le peristiwa-peristiwa. Ideungoe Yahudi, bak ikalon lé Yahudi nyan meunan, weueh Yahudi nyan teungku. Isuet péng meunyoe basa geutanyoe 100.000 lé Yahudi. "Pak, nyoe Pak seudeukah lôn keu droeneuh, Pak. Nya, nyoe seudeukah nyang na bak lôn, Pak." Siap, geuramah laju lé gobnyan. Ka keuh, ha, rupanya lôn lakée idin, Pak, beurangkat Yahudi nyan. Meunan ibeurangkat Yahudi nyan, plak geubuka jaroe. Geukalon péng 100 meunyoe basa geutanyoe teungku ngon péng tanyoe. Meunyoe lam kitab 10 dirham geupeugah. Ya, meunan lah, nyoe kira-kira ngon péng nyoe 100 ribèe meuteudakheun. Cukôp seunang até ureueng fakir nyan, geuneuk grob na, hai geugrob keu nyang ka tuha. Seunang that até geuh, teuingat geuh, bak ureueng Islam 20 ribèe iteunak teuh hana ibi lom. Yahudi nyoe meutapeugah nyan hana sapeue 100 ribèe ijok. Ban geukalon ôn 100, geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, neubi taufik dan hidayah droeneuh keu Yahudi nyan, ya Allah, ka imeuseudeukah keu lôn." Rupanya beudôh ureueng fakir nyan geujak woe. Geubloe makanan macam dum keu teumon buka. Eunteuk malam teungku, ureueng kaya bunoe keunan. Ureueng nyang kaya nyan. Rupanya geumeulumpoe lé ureueng kaya nyan. Kiamat. Watèe geumeulumpoe kiamat, lam padang mahsyar Allah neupeudong manusia dua boh bagi. Ya, jadi kan lam padang mahsyar nyoe lakèe meu'ah, keu contoh nyang lagèe malam nyoe. Na ureueng di miyueb tenda. Na ureueng blah rot déh teungku lam uroe tarek. Nyang ureueng lam uroe tarek nyan calon-calon tamong nuraka. Nyang hana tenda. Nyoe bèk na peubeungèh droeneuh ilèe. Keu contoh, nyang di miyueb tenda nyoe calon-calon tamong syuruga. Na tenda. Rupanya ureueng kaya kriet bunoe, paih miyueb tenda nyan. Ureueng kaya nyang kriet bunoe, putôh ubena bulèe kriet. Igak nyan di miyueb tenda. Rupanya teungoh-teungoh preh geuhôi sidroe, sidroe, sidroe tamong syuruga, geujak malaikat keunan u yueb tenda nyan meugeumat bak jaroe ureueng kaya kriet nyan. Geukheun bak ureueng kaya kriet nyan, "Teubiet! Teubiet!" Teukeujot ureueng kaya nyan, geukheun bak malaikat, "Keuho teubiet? Teubiet! Droeneuh hanjeuet di miyueb tenda." Nyang bak ureueng kaya kriet nyan, "Teubiet droeneuh! Hanjeuet droeneuh inoe. Pakon? Droeneuh kon ahli syuruga." Geukheun lé ureueng kaya nyan, meunyoe bahasa geutanyoe, "Ilôn dumpeue na, seumayang na, kujak u haji na, peue pasai ilôn han teubiet?" Geuseuôt lé malaikat, "Hai, ci kalon keudeh." Geupeuleumah ateueh syuruga. Geukalon di syuruga cukôp lagak. Nyan kheun malaikat, "Nyan syuruga nyang lagak nyan, nyan ata droeneuh. Nyan ata droeneuh, tapi awai. Nyoe ka abéh kontrak." Ci kalon nan uroe nyan bak pintoe syuruga ka meutuka, kon lé nan droeneuh. Geutanyong lé ureueng kaya nyan, "Soe po nan nyan?" "Nyan nan Yahudi." "Peue jeuet geutuka ngon nan Yahudi?" Geujaweueb lé malaikat, "Bunoe uroe troh ureueng jak lakèe seudeukah bak droeneuh keunan." "Oh, na," geuseuôt lé ureueng kaya nyan. "Lheueh hana neubi seudeukah, neukheun peue nyang teusuet neuh keu ureueng fakir nyan." Maka ureueng fakir nyan geuwoe geuro ié mata. Watèe trok bak teungoh rauh meureumpok Yahudi, imeuseudeukah Yahudi. Geumeudoa lé ureueng fakir nyan beumeureumpok taufik dan hidayah Allah, peutunyok Allah keu Yahudi nyan. Maka Yahudi nyan geupeugah lé Allah asoe syuruga. Nan droeneuh geusampôh lé Allah Taala gara-gara han neubi seudeukah. Kareuna pakon? Bak pintoe syuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Han tamong syuruga ureueng kriet. Ureueng kriet han tamong syuruga, beuteungku that jeuet. Nyoe teungku kriet, han tamong syuruga. Le ureueng model nyan. Nyoe lakèe meu'ah keu contoh, dak teungku-teungku ladôm na cit. Nyoe adak karu malèe nyoe, karu ngon teungku. Na kan? Na model teungku asai ka tamong lam keudè, duek asai ka jieb ié ramé-ramé, nyan meunyoe hana ibayeue lé gob hana teubiet-teubiet. Meunan ka na ureueng bayeue meubruh keupada. Nyang han cit gobnyan sagai, gobnyan meusigoe han bayeue keu gob. Nyoe kon teungku inoe bukan, teungku jiôh dia meuta teumpat dah. Nyan la yadkhulul jannah. Han tamong syuruga. Al-bakhil, ureueng kriet, meutuléh bak pintoe syuruga. Maka neukheun lé malaikat, "Hai, nyan maka droeneuh kriet." Han geusampôh nan droeneuh lé Allah Taala bak pintoe syuruga, geutuléh nan Yahudi. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, ék mungken nan ureueng ka meutuléh bak pintoe syuruga geusampôh lé Allah?" Hai, jangankan nan, ureueng lam syuruga bisa geupeuteubiet Tuhan. Seuôt sidroe ureueng, "Ék mungken ureueng lam syuruga geupeuteubiet?" Oh, Nabi Adam lam syuruga geupeuteubiet Tuhan. Nabi Adam kan pernah lam syeuruga, teubiet cit. Ya, walaupun teubiet siat, nyoe basa tanyoe teududoe tamong lom. Tapi nyan geupeugah lé Allah Taala. Rupanya ureuëng kaya bunoe Teungku lumpa geuh. Nyang meulumpa, pruet teukeujot. Watée teukeujot Teungku kareuna ka meutuléh nan Yahudi, singoh beungoh geubeudôh geucok péng, meunyoe basa tanyoe 10 juta, 10 juta. Geujak seutôt Yahudi nyan. Yahudi nyang deuh nan lam lumpa bunoe. Meurumpok Yahudi nyan, geujak bak rumoh Yahudi, meunyoe basa tanyoe ban beungoh geujak thok-thok pintoe. Geuthok-thok pintoe na keu assalamualaikum tu bak Yahudi. Ibuka pintoe lé Yahudi nyan, "Ada apa, Pak?" Geukheun bak Yahudi nyan, "Yahudi, kabi kubloe syeuruga pulang, kabi kubloe syeuruga, kabi kubloe syeuruga. Kacok péng nyang pat 10 juta, kabi kubloe syeuruga." Teukeujot Yahudi nyan. Ikheun lé Yahudi bak ureuëng nyan, "Pak, hana lôn meukat syeuruga, Pak." Kon meunan, kuta cit, beuklam lôn, lôn meulumpa bahwa ka troh kiamat. Watée troh kiamat, lôn na di miyueb tenda lam uroe tarek. Lôn calon tamong syeuruga, tapi syeuruga nyang na meutuléh nan lôn ka geusampôh nan lôn lé Allah, geutuléh nan kah, gara-gara bék masalah. Baroe na ureuëng sidroe ijak u rumoh lôn jak lakée seudeukah, jak lakée untuk buka puasa ipeugah uroe Asyura. Roh hana kujok baroe, kukheun peue nyang teusuet, ku hana meukon roh sakét até ku keu sigam nyan. Hai ku-eu roh kukheun kon-kon. Bak iwoe ka na meurumpok ngon kah. Geuseuôt-seuôt lé Yahudi, "Na, na, na kajok seudeukah i kah 100 ribée kah nyan?" Nyoe, nyan keuh imeudoá rupanya ka keuh nan lôn, ka geusampôh Tuhan geutuléh nan kah. Meunyoe meunan ijok kajok péng 100 nyoe, nyoe, kacok péng nyoe pat 10 juta keudeh. Kacok péng 10 juta, gak geupulang lom syeuruga nyan lé Allah keu lôn cok 10 juta. Iseuôt lé Yahudi nyan, "Nyoe lagée nyan pak neulumpa." "Nyoe, meunyoe lagée nyan neulumpa, Pak, jangankan 10, 100 hana lôn peubloe lé, Pak. Nyan hareuga maté, Pak." Ideungoe nyan lé Yahudi, pih Yahudi seunang, rupanya Yahudi nyan roh imucab ku, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan keuh maka geubi syeuruga nyan lé Allah keu Yahudi bunoe nyang itamong Islam nyan. Nyan nyoe keuleubehan Asyura, nyan jeuet neukalon lam kitab. Ya, lam kitab I'anatut Talibin. Itu keuleubehan Asyura bak 10 Muharram. Ahli nyan puta lom keuleubehan 10 Muharram. "Wa man masaha fihi ra'sul yatim au ahsan ilaih, faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhu." Ya, keuleubehan. Soe mantong nyang isampôh ulée aneuk yatim, "Wa man masaha fihi ra'sul yatim," sampôh ulée aneuk yatim deungon kasih sayang, "au ahsan ilaih," atau berbuat baik kepada aneuk yatim. Tabloe bajée aneuk yatim bak 10 Muharram, taseudeukah, tajak bloe boh-boh manok, tajak bloe saka dan sebagainya, taintat keu aneuk yatim. Sidroe aneuk yatim tapeubuet meunan, nyan saban geupeugah lé Nabi, "Faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhum." Saban lagée ka tapeubuet gét keu seuluruh aneuk yatim nyang na lam donya. Nyan sidroe Teungku, peue lom nyang cukôp ramé aneuk yatim lam gampông. Ya, ureuëng berbuat baik kepada aneuk yatim. Malah na hadis lom, soe nyang jak bak sidroe ureuëng sakét, geujak kunjong ureuëng sakét, sidroe ureuëng sakét tajak kunjong, saban lagée ka takunjong ureuëng sakét lam donya nyoe. Nyan ban keuleubehan bak 10 Muharram. Di antaranya, peristiwa Muharram nyan Nabi neuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Meunyoe tacerita hijrah panyang cerita, enteuk akhé meunyoe meuteumé tapeugah cerita. Tapi peristiwa 10 Muharram, di antaranya geupeugah lam kitab, "Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura." Uroe geutueng taubat Nabi Adam, yaitu pada 10 Muharram. Nabi Adam pajoh boh khuldi. Teududoe geucok Nabi Adam geupeutreun u donya lé Allah. Geupeutreun Nabi Adam gara-gara irayu lé Iblih. Geucok Iblih geupeutreun keunoe u donya lé Allah. Watée treun keunoe u donya, Nabi Adam neuklik sabe-sabe teungku. Gara-gara pajoh boh khuldi, sigoe salah. Na riwayat rab 300 thon Nabi Adam neuklik. 300 thon klik sabe-sabe Nabi Adam. Rupanya ié mata Nabi Adam nyang ro teungku, ro sabe-sabe ié mata nyan ka jeuet krueng teungku. Sehingga timoh dua macam bak kayée bak ié mata Nabi Adam. Nyang peurtama geupeugét pohon kayu manis, kulét manéh, nyan bak ié mata Nabi Adam. Hana pre-pre doa Nabi Adam. Sehingga watée ka hék neumeudoa Nabi Allah Adam, saboh riwayat Teungku, geukait lé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarkati Muhammadin." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn nyoe deungon beureukat Nabi Muhammad. Ya, bak meuceukat keu Nabi Muhammad. Nyan keuh bak watée nyan geutueng doa Nabi Adam. Sampai geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad i kah golom kupeugét? Sebab nabi nyang peurtama neupeugét lé Allah, Nabi Adam. Nabi Muhammad keu nabi terakhir. Maka geutanyong, Nabi Adam, Nabi Muhammad golom geupeugét. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah Muhammad golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu mir ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn, ya Allah. Watée neupasoe roh, rupanya roh nyan dari ujong aki iék, iék, iék ujong roh. Watée trok bak lipat teuôt, ipiôh roh. Ahli nyan dudoe iék lom, trok bak pusat ipiôh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat teubiet roh lagée nyan. Ya, mulai teuk meunyoe basa tanyoe leupie ujong gaki. Rupanya trok bak pusat keunoe. Ahli nyan iék roh keunoe bak dada. Ya, meunyoe basa tanyoe nyoe ka iék roh ka tinggai ka meuhah-meuhah dada. Rupanya roh nyan iék trok bak takue. Watée trok roh bak takue Nabi Adam, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée. Meujungkat ulée Nabi Adam watée iék roh, nyang phon-phon geupasoe roh lé Allah. Siap meujungkat ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Geukalon lé Nabi Adam bak aras. "Maktuban." Meutuléh bak aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Teuingat Nabi Adam, nyan la ilaha illallah hana meuseulang, watée lheueh la ilaha illallah meutuléh Muhammadur Rasulullah. Nyoe Muhammad nyoe pasti makhluk nyang mulia, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon mulia, peue pasai lheueh nan Allah nan Muhammad? Maka geukheun lé Nabi Adam, "Alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah. Setelah namamu ada nama Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyoe pasti mulia ya Allah. Faghfir lana ya Allah, neupeuamphon kamoe, faghfir li ya Allah, neupeuamphon lôn bibarakati Muhammadin." Nyang ngon nan Muhammad nyan, nan Muhammad golom na. Nabi nyoe ka golom lahé. Barô nan. Ya, maka Nabi Adam ka geukalon meutuléh bak tiang aras, bak langét nyang keutujoh nan Nabi. Maka geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon ya Allah desya lôn ngon nan Nabi Muhammad." Maka bak 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam. Ya, ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet tameulakée tanyoe ngon Muharram kali nyoe, leubeh-leubeh keu geutanyoe beugeupeuamphon desya geutanyoe seulaku umat Muhammad. Peue lom peristiwa 10 Muharram. Aci neudeungoe abéh tapeugah ceurita nyoe, nyoe tawoe ju. Nyoe keulebihan-keulebihan nyang 10 Muharram. Teumasok wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyah. 10 Muharram nyan uroe geucok Nabi Idris lé Allah geupeuduek bak langét keupeuet. Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung. Ileumé keumira nyan Nabi Idris phon teumeung. Ngon kalkulator hebat Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ileumé ceumeucok. Nabi Idris. Ya, Nabi Idris. Nyang keujeuet Nabi Idris meunyoe bahasa keuneuk peugah kan, Nabi Idris nyang top iblih dalam mata lam syeuruga nan deungoe. Keuneuk ikheun bak keulaweuet. Nyang top iblih lam mata lam syeuruga. Lam syeuruga Nabi Idris pernah geutop iblih lam mata. Teungoh geuceumeucok. Teungoh geuceumeucok, itanyong lé iblih bak Nabi Idris. Dubna keuleubehan Allah Taala, geupeugah lé Nabi Idris, "Leubeh Allah Taala, hai iblih, hai." Nyan meunyoe basa tanyoe, jarom bak jaroe. Neukheun lé Nabi Idris, "Leubeh Allah Taala sanggob geucok syeuruga nyoe tanyoe-tanyoe mandum, geucok syeuruga, geucok nuraka, meunyoe basa tanyoe geucok donya-donya, tanpa geupeubeuet donya, tanpa geupeurayeuk punggong jarom. Hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet donya. Geucok donya syeuruga-syeuruga, geuculok lam punggong jarom lé Allah Taala." Nyang keujeuet keunan cuntoh bak tauhid nyan. Ha, itulah Nabi Idris peugah. Sanggob bak Allah Taala geucok donya geupeulop lam punggong jarông, hana payah peurayeuk punggong jarông, hana payah peuubeuet donya. Itanyong lom lé Iblih, maken panyang itanyong, geucok jarông, pluek lam mata. Nyan nyang keujeuet Nabi Idris nyang top Iblih lam mata, lam syuru. Nyang keujeuet antée neuduek i sampéng ureuëng ceumeucok, bék le that peue teumanyong. Nah, takot jarông-jarông lam mata. Teuma meunoe tanyoe lawét nyoe keuleubihan kana kilang, kan mungken kilang-kilang lam mata tu kan. Oh, teuma tanyoe i Kuala nyoe kan na jarôm cit mantong. Ha, bak ureuëng cop pukat nyan kan jarôm nyan. Ha, nyang keujeuet ureuëng top teungoh cop-cop pukat nyan bék le that peue teumanyong, jarôm-jarôm nyan ilop lam mata tu. Mata tu. Akhirnya, panjang cerita, Nabi Idris geucok lé Allah geupeuduek bak langét nyang keupeuet. Ya, gara-gara meunyoe basa tanyoe, gara-gara kon Malik Maut, dudoe geulakée tamong syeuruga sampoe han geutém teubiet lé. Ya. Rupanya bak 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak teumpat nyang tinggi. Alheuh nyan peue lom keuleubihan 10 Muharram, teumasok akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai, nyan 10 Muharram. Nabi Nuh peugét bot ateueh gunong. Geupeurintah lé Allah. Peugah lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, Nuh. Nabi Nuh geudakwah uroe malam, uroe malam. Makna Nuh nyan sebenarnya meunyoe lam kitab Qisasul Anbiya, lam kitab Qisasul Anbiya na lôn kalon nan Nabi Nuh Syakirin nan. Jadi Syakirin nyan artinya orang yang bersyukur. Teuma dudoe geuhôi Nuh. Adak lam Quran teududoe Nuh, kon surat Nuh. Pakon geuboh Nuh? Nauhin bahasa Arab meupép-pép. Nabi Nuh nyan tiep malam, uroe malam geujak dakwah sabe meunyoe basa tanyoe kan meupép-pép. Nyang keujeuet lam hadis Nabi kan meunoe meutuléh, "Innal maita yu'azzaba bi bukai ahlihi alaih." Sesungguhnya mayat akan geuazab lé Allah bi bukai, dengan menangis ahlihi, ahli familinya. Mayat, sidroe ureuëng meuninggai, teungku, geuazab mayat nyan gara-gara iklik ahli famili. Iklik. Nyang keujeuet jameun bahasa keunan lagu ikheun. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Pidie meunoe kheun, "Mubék tamoe-moe bak ureuëng maté, azeub bukon lé mayat seungsara." Han geubi moe-moe bak ureuëng, moe bahasa Pidie. Ah, bahasa Pidie. Nyang keujeuet awak Pidie na pabrik ubat nyang paleng rayeuk di Jakarta. Ah, watée taék-ék moto keunan tajép ubat nyan anti moe kheun. Jadi moe nyan kon klik bahasa nyoe. Nyang keujeuet anti moe, ureuëng ban keujeuet nyan hana klik-klik lé lam moto. Rupanya han geubi moe-moe. Meubék tamoe-moe bak ureuëng maté, azeub bukon lé mayat teurasa, mayat irasa. Geuazeub mayat gara-gara imoe, gara-gara iklik. Meunyoe nyan hadih nyan lagée nyan makna, teungku, ubena mayat lam donya mandum geuazeub lé Tuhan. Hana mungken han taklik tanyoe, mak teumeulinggai han taklik. Lakoe teumeulinggai han taklik. Meunyo phon ban mantong meukawen meulinggai pih ubé raya taklik, peulom nyang ka limong boh aneuëk ngon gobnyan. Peurumoh teumeulinggai han taklik. Bali intat dara barô, uroe nyoe intat dara barô. Seupôt bali intat dara barô, eunteuk malam uwong ngon boh panah meulinggai. Han taklik. Hai klik linto. 30 mayam, hai klik. Arab bée 6 juta simayam. Man 120 mayam, 120 juta bée peh. Saboh Avanza meubalek, Avanza barô meulungkop. Han taklik. Aneuëk teuh geuthat treb ka tapreh-preh, ka 10 thon hana aneuëk, ban na aneuëk miet barô jih iplueng-plueng, puam, meurot lam ié keunan, blum, ngob, ban tateupeue ho Laga Tujoh meureumpok. Han taklik. Klik. Meunyoe meunan, meunyoe tadong rak hadis nyan, "Innal maita yu'adzaba bi bukai." Sesungguhnya mayit akan diazab bi buka, buka dengan menangis. Rupanya bahasa kitab geuai nyan. Makna buka menangis nyan bukan menangis biasa. Meunyoe klik rô ie mata nyan mandum manusia iklik. Nabi Muhammad sahabat geumeuninggai ipanah Nabi neuklik. Paman Nabi Teungku Hamzah, paman Nabi ipoh lé Hindun, ipoh iteumeung iplah dada, isuet jantong, ipajoh jantong. Geukalon lé Nabi, Nabi geurô ie mata teuklik. Maka Nabi meuninggai Khadijah, Khadijah teuklik. Meuninggai Abu Thalib, Nabi meunangis. Maka watée meuninggai Khadijah ngon Abu Thalib, geuboh nan Amul Huzni, tahun kegundahan. Sampai untuk geuhibur Nabi lé Allah Taala karena Nabi dalam keadaan sedih, geucok Nabi geupeu-Isra dan Mi'raj, ya. Ya, keu nyan penyebab. Meunyoe meunan Nabi meunangis, Nabi meuninggai cuco, geuklik Nabi. Ha, meunyoe meunan hadis itu menangis diazab mayit, geupeugah lam kitab, buka itu artinya nauhib, meupép-pép. Nyan nyang geuazab mayit. Meusi sidroe ureuëng meuninggai, watée iklik aneuëk imeupép-pép. Sidroe ureuëng inong meuninggai lakoe geuklik meupép-pép. Nyan nyang geuazab mayit. Man na Teungku, na. Watée meuninggai lakoe geuduek, mulai deungon pép-pép. Droeneuh ka meuninggai, nyoe listrik toh bayeue. Honda ka kupeugah uroe nyan bék dicok Nmax. Nyoe bak tông kredit lôn 800 sibuleuen. Kutôp listrik lom ilôn, aneuk nyan ilôn bayeue, aneuk miet sikula lôn tanggong. Dumpeue urosan lôn, ka kupeugah bak droeneuh, aneuk até-até, uroe nyan até payah kubayeue. Droeneuh meukan cok-cok aju kredit, dumpeue urosan lôn tu. Droeneuh mangat, keudroe, mangat geupeugah keu lakoe. Tang-tang lakoe geuh nyan kon bak hotel geuh. Nyan nyang hanjeuet. Meusi klik biasa rô ie mata weueh geutampo-tampo. Nyang biasa. Meunyoe klik lagée nyan. Ni kamoe tanyoe pajoh eungkôt panggang na ureuëng meunan. Rupanya keueung. Pike sidik. Lôn pih lagée nyan. Mah kujeuet tarék teuga-teuga that. Keueung. Ha, nyan biasa. Nyang hanjeuet meupép-pép. Peulom sampai geupeugah lam kitab, keunan lam kitab Jawakit nyan. Na model watée meuninggai lakoe, geurintak-rintak ôk. Geutarék-tarék ôk, geuantok-antok droe lom bak bintéh. Tum, tum, geupéh ulée-ulée lom. Nyan leubeh bahya lom. Sira geuantok-antok bak ulée, geuantok bak bintéh geureudung, geukheun lom bah banco keudeh ulée nyoe. Kupeue kulom ulée nyoe, meunyoe ulée jéh hana lé, geutunyok ateueh lakoe. Meutuju ulée lakoe geubek ho laén pike. Nyan nyang bahaya. Ha, maka nyan makna bibukai, menangis, nyan keu klik lagée nyan nyang hanjeuet. Nyan geuadeueb mé. Jadi, teugeue buka nyan nauhim, meupép-pép. Arti buka, "Innal maita yu'adzaba bibukai." Sesungguhnya mayit akan diazab bibukai, nauhim geupeugah, meupép-pép, nyan geuadeueb. Rupanya pakon Nabi Nuh geuhôi Nuh, meupép-pép rupanya. Nyan pasal nyoe. Peue meupép-pép Nabi Nuh, meupép-pép dakwah. Nabi Nuh berdakwah uroe malam geupakat ureuëng geubak ibadah. Maka meupép-pép. Meuhôi tideh ureuëng Nuh, Nuh, tukang pép-pép, tukang pép-pép. Ya, keu tukang dakwah. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe tukang-tukang dakwah na nyang imat nan lagée nyan tu. Uroe jéh ka na teuingat Teungku Rasyidin di Matang Kuli phon, gara-gara geuba lagu jén, jén, jok. Jén inong ka paneuk, jén, jén, jok. Imat na, Teungku tah, Teungku Jén Jok. Kamoe na dakwah malam nyoe, soe? Teungku Jén Jok. Tang-tang kon Teungku nyan Jén Jok. Nah, imat na. Nyoe contoh, nyoe bèk kapék-pék bak HP lom, nyan teuk ka buet lom. Teungku Mulyadi nyang dakwah-dakwah keunan. Teungku Mulyadi, teuh ureueng Lôn Putu, tinggai di Alue Awe, di Lhokseumawe. Karena bak dakwah geuh nyan keunan geupeugah ureueng jih nyang mangat, tahôi ureueng bèk lé ngon Allahu Akbar di meuseujid keunan meunan. Ah, tahôi hai azan-azan hana, rupanya ka mangat takeumeunong, "Si kaméng, si kaméng." Di meuseujid teungoh geusie kaméng. Nyan barô ramé ureuëng, nyan keu tamse. Iboh nan teungku teuh, teungku sie kaméng. Ilôn lhèe pue iboh-boh nan hana geudeupeue cit. Ha, ya, sampai roh na lagèe nyan nyang taneuk peugah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah Nabi Nuh. Nabi Nuh uroe malam geudakwah, geudakwah, geudakwah. Cukup trép Nabi Nuh geudakwah. Hanya padum droe ureuëng sagai nyang patéh. Sampai aneuk ngon peurumoh geuh patéh. Sampai Allah Taala meunyoe basa geutanyoe meunoe. Neukalon Allah Maha Tahu, Allah muphom. Meunyoe basa geutanyoe nyoe sikarab, karab meunyoe basa geutanyoe karab hana mampu lé lah meunyoe basa geutanyoe. Allah Taala neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, meunyoe meunan Nuh, mita utôh, tamita utôh Nuh, tayue peugöt bot." Watèe nyan kan gohlom muphom, gohlom na ureuëng peugöt bot meukeupon pih. Mita utôh yue peugöt bot. Donya lôn keumeuk peulham, kheun Allah Taala. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh pih sadum ngon jak dakwah. Watèe geutanyong bak utôh geupeugah lom lé malaikat, "Allah geuyue peugöt bot Nuh ateueh gunong. Ateueh gunong yue peugöt bot." Beudôh Nabi Nuh jak mita ateueh bak utôh. Tanyong bak utôh, "Utôh, neutem peugöt bot?" Iseuôt lé utôh, "Tem," nyoe basa lé. "Pat?" Binéh ié teuh, binéh pasi teuh, binéh kuala teuh, geutunyok Nabi Nuh, "Ateueh gunong jih neutem." Aci neuseumiké ureuëng yue peugöt bot ateueh gunong, ka hai tamong lam ulèe. Iseuôt lé utôh, "Nuh, sang hana paih teungeut beuglam nyoe. Ngon kajak ho laén lé keudeh." Beudôh Nabi Nuh geujak lom bak utôh laén, lagèe nyan lom jawaban. "Tem, pat Nuh?" "Ateueh gunong jih." Iseuôt lé utôh, "Nuh, ka pungo gata, bèk tapeupungo kamoe." Hék Nabi Nuh jak mita utôh, lagèe nyan sabe jawaban. Sebab secara logika tidak masuk, hai tamong akai. Peugöt bot ateueh gunong. Tamong akai. Saban lagèe tanyoe uroe nyoe tabeudôh malam nyoe tajak u Banda Aceh, tajak u Lampulo. Watèe tajak u Lampulo atawa tajak keudeh peue kheun gampông saboh teuk nyang bak iduek kapai PLTD nyan keunan. Ka lam bak teungoh-teungoh kota keunan iduek kapai. Peubuet keunan kapai ubé raya perusahaan listrik nyan. Rupanya kapai nyan lam ié phon ideh, iba lé tsunami peuduek keunan. Tapi uroe nyoe meunyoe hana pernah tabayang iba lé tsunami, kok hinoe peugöt kapai. Ban tajak u Lampulo taeu bot ateueh bubông rumoh gob, peubuet keunan ka peugöt ka roh takheun, peue mumang droeneuh bot ateueh rumoh neupeugöt. Meunyoe hana tateupeue ceurita tsunami. Jadi, Nabi Nuh awai kon geuyue peugöt kapai, geuyue peugöt bot ateueh gunong. Seucara akai hai tamong lah. Mandum ipeubangai lé ureuëng, hana mungken nyan. Ka keuh lam hana-hana mungken na utôh peuet droe rupanya. Peuet droe utôh, aneuk miet muda-muda meunyoe basa tanyoe. Rupanya utôh nyan item. Ikheun lé utôh nyan, "Pat peugöt Nuh?" Seuôt Nabi Nuh, "Ateueh gunong jih katem." Iseuôt lé utôh nyan, "Hai Nuh, kamoe kon ateueh gunong, ateueh langét kamoe tem asai na reunyeun jeuet ék keudeh." Meunyoe basa tanyoe ulok bacut cara ijaweueb. Geuseuôt Nabi Nuh, "Padum ongkoh?" Iseuôt lé utôh nyan, "Kamoe hana payah ongkoh Nuh." Teuingat Nabi Nuh, hana payah ongkoh, sang nyoe meuri gratis nyoe. Gét lagèe akai aneuk miet muda nyan. Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Kamoe Nuh ongkoh hana payah, man dara barô sagai saboh sapo. I kamoe ban peuet nyoe jomblo Nuh." Masa hari gini masih jomblo? Double dong. Mita dara barô sapo-sapo. Ka paloe dara barô imita. Sapo aneuk tamita. Tina lom Nabi Nuh. Ilôn na aneuk dara kutok saboh i rumoh. Pat kumita lhèe boh teuk nyoe, sabab utôh nyoe peuet. Ka keuh kam pikeran Nabi Nuh. Neukheun lé malaikat Jibril nyoe basa tanyoe, "Nuh, kheun oke ju keudeh." Maka Nabi Nuh geukheun, "Buka kajeuet nyoe meunan. Peugöt ju." Beudôh ka keuh peugöt, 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 peugöt bot, watèe ka lheueh bot nyan ideh ka ateueh uroe. Beudôh jak koh bak kayèe. Rupanya watèe peugöt-peugöt nyan, han sép bak peuet ôn teuk. Dua ôn rak uneuen, dua ôn rak wie. Han sép bak peuet. Ibeudôh utôh nyan ipeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, bak peuet han sép peuet ôn teuk." Rupanya ka keuh Nabi Nuh kam pikeran. Neukheun lé malaikat, "Noh tajak koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil di India. Na sibak bak kayée cukup raya bak kayée nyan. Raya that-that bak kayée nyan. Meunyoe taplah keu bapeuen meureumpok peuet ôn bapeuen." Rupanya ka keubeudôh Nabi Nuh geujak meuseutôt ureuëng geuyue jak koh bak kayée nyan. Geukheun lé Nabi Nuh, "Soe tem koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil di India ba keunoe, jiôh ngon nanggroe Nabi Nuh." Iseuôt lé ureuëng lom, ureuëng pih teupeue bak kayée nyan raya that-that. Iseuôt lé ureuëng, "Hana soe sanggôp Noh, beurangkadub jeuet neupeu-upah han sanggôp." Rupanya mita-mita tanyong, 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 na sidroe ureuëng ijaweueb lom lé ureuëng laén, "Nyan bak si GAM nyan, nyan teuga that-that jih Noh." Geubeudôh Nabi Nuh geumeureumpok ngon si GAM nyan. Nyoe basa tanyoe geutanyong, "Hai bang, keunoe jak, dek, keunoe jak, dek, peue ta? Ka tem koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil jih ka ba keunoe?" Iseuôt lé si GAM nyan, "Kutem." Geutanyong Nabi Nuh, "Padum ongkoh?" Iseuôt lé si GAM nyan, "Hana payah ongkoh." Teuingat Nabi Nuh, "Nyoe peue dara barô lom? Pat nyang ka na, hana pat seutôt dara barô. Meunyoe hana payah ongkoh peue ta cit?" Iseuôt lé si GAM nyan, "Ilôn neubi makanan mantong sigoe troe jeuet lôn jak. Neumita makanan nyoe basa geutanyoe sigoe troe, lôn pajoh sigoe troe, jeuet lôn jak." Geubeudôh Nabi Nuh na ruti sajan, geucok teuh ruti meugeujok teuh bak jih. Imat ruti nyan jikhém aneuëk muda nyan payah bi oralit ukuran. Sakét pruet ikhém, hah, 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 ikhém. Geutanyong lé Nabi Nuh bak aneuëk muda nyan, "Keupeue ka khém?" Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Noh, nyoe cok uroe meunyoe basa teuh. Ilôn beungoh, beungoh nyan sarapan pagi, 10.000 boh ruti ubé-bé nyoe. Ubé-bé kotak nyoe ruti. 10.000 boh nyan sarapan beungoh. Nyoe cok uroe Noh kali lhée. I gata saboh ruti nyang ubé na ruti tajok, jangankan keu, meukeuglang lôn han sép." Geukheun lé Nabi Nuh bak aneuëk muda nyan, "Hai ci pajoh nyoe ilée, meunyoe han sép jak mita laén. Tapi deungon syarat kheun bismillahirrahmanirrahim." I si GAM nyan teusét bak ma ikon han deungoe bismillah. Geupeurunoe teuk Nabi Nuh, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyang keujeuet tanyoe tapajoh makanan geuyue kheun bismillah, keu beureukat basa nyan. Icok lé aneuëk muda nyan, ikheun bismillahirrahmanirrahim, ipajoh. Lhée boh ruti teungku, lhée boh ruti geupeucok Nabi Nuh, meunyoe basa tanyoe lagée ruti tanyoe, lhée boh. Geupeuduek ikeue jih. Icok bismillahirrahmanirrahim, ipajoh saboh. Saboh ipajoh geureuôh. Geukheun Nabi Nuh dua boh teuk, hase lé Noh meusaboh meukarat. Nyan keuleubehan bismillah. Nyan gara-gara ibaca bismillah. Keujeuet tanyoe nyan-nyan ata nyan ka gadôh. Jameun teuh khauri rumoh, lheueh ka siap mandum, geudong sidroe ureuëng. Nyan lôn kalon budaya nyan i Banda Aceh golom gadôh. I Banda Aceh teungku sa ka peunoh ureuëng ka lheueh duek mandum, nyan geubeudôh ureuëng po rumoh. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah, pujoe kepada Allah, seulaweuet saleuem, ya, kepada bapak-bapak, teungku-teungku ban bandum, peue nyang ka na di hadapan geutanyoe, nyoe keuh tabeue masen dan sebagainya, kamoe lakée meuáh dan sebagainya, peue nyang ka na nyoe, kamoe persilakan dengan mengucap bismillah." Ka teungku, bismillah. Nyan baru geubismillah teungku lé phon, "Bismillahirrahmanirrahim." Maka ureuëng-ureuëng laén bismillah. Nyan budaya jameun nyan. Nyan nyang budaya dia. Uroe nyoe hana lé. Meukawen uroe nyoe ala Perancis na bismillah. Silakan, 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 silakan. Beutôi, habisilah, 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 geuyue peuhabéh. Jadi bismillah ka gadôh. Ya. Nyang keujeuet kan sampai geupeugah meunyoe lam kawan ramé, ya, cuma han tajeuet peubuet teuntang ka malée teuh. Ya, saban lagée tanyoe bi saleuem kan lah. Nyan kan lakée meuáh, ho, nyoe ka ramé ureuëng Pidie kan. Bak tanyoe di Pidie tatamong lam gampông ureuëng teuduek-duek bak pos jaga kan lah. Inan na panteue tring. Nyang teulewat ureuëng lagée tin, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Lam keudè, "Assalamualaikum." Nyan ka hana aneh kan? Hana. Ureuëng jak ngon honda geubi saleuem keu ureuëng lam keudè. Na aneh? Hana. Tanyoe jak bak Samadiyah, "Assalamualaikum." Na aneh? Hana. Tapi ci seutop moto Kurnia, nyang moto teungoh ijak. Seutop, oh, cap idang moto. Ho, beurunun, banda, "Assalamualaikum," neukheun keu ureuëng lam moto. Nyan meusaboh moto ikheun. Nya kan? Meuhi aneh, padahai kan cocok. Tanyoe sidroe geuyue bi saleuem keu ureuëng ramé. Tapi nyoe taék Kurnia, keu ban taék sop, mucop idong moto. Ho, Banda, ban tayue dalam. Assalamualaikum. Nyoe ureueng kan meuluk-luk jubah gantoe geumita ôn 2000. Nyoe awak lakèe seudeukah. Ya, rupanya. Padahai bak khanduri, bak khanduri, sunat Teungku. Beurayeuk tameusu bismillah. Ya, watèe taneuk pajoh khanduri, bismillahirrahmanirrahim. Keupeue beusunat beurayeuk tameusu? Keu geulantoe peuingat ureueng sampéng. Kadang na ureueng kan seumu jih geuhantom bismillah. Ya, gara-gara geudeungoe tanyoe roh geukheun nyan, bismillahirrahmanirrahim. Rupanya aneuk muda nyan saboh ipajoh geuduek, oh. Geukheun Nabi Nuh dua boh teuk, ha, télé Nuh. Ibeudôh aneuk muda nyan, ijak. Troh keudeh bak binéh Krueng Nil, jikoh bak kayèe nyan, jikoh uram, jikoh pucôk, igulam ju. Igulam sibak aju ibeuet ipuwoe lé jih. Teuga that aneuk muda. Rupanya itiek bak kayèe nyan, beudôh utôh geuplah bak kayèe nyan. Watèe lheueh geuplah lé utôh meureumpok bak peuen-peuen ôn. Rupanya bot Nabi Nuh nyang ka ipeugöt jih Teungku ubena bak bapeuen jih meutuléh nan nabi-nabi. Bak kayèe nyang ka iplah-plah ipeugöt keu bot, mandum meutuléh nan nabi, nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana meutuléh lam kawan. Aci neukira teuk nabi, bèk tapeugah nabi 25. Nabi tu sikati 2 lak, nyan na nyang peugah 124.000. Bak ipeugah bak lagu kan? Panghulèe dum manusia, 124.000 droe nabi. Nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Ibeudôh iplah lom bak kayèe nyan, meureumpok bapeuen peuet ôn. Rupanya bak kayèe nyan, bak peuet ôn, bapeuen nyan, meutuléh lom nan ureueng di dalam, bak kayèe nyan. Soe meutuléh? Umar. Bak bapeuen nyan, Utsman, Abu Bakar, Ali. Jadi peuet ôn bak peuen, peuet droe nan ureueng meutuléh. Sehingga Nabi Nuh neubaca nan nyan, ban geu-eu lé Nabi Nuh lam bak kayèe nyoe na nan ureueng peuet droe. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ada apa Nuh?" "Soe nyoe? Nyoe soe nan nyoe? Apakah ini nabi juga?" Hantom geudeungoe lé Nabi Nuh. Geujaweueb lé Jibril, "Nuh, nyang nan nyan kon nabi, itu bukan nabi. Itu adalah sahabat Nabi yang akhir zaman bernama Muhammad." Nabi Nuh neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ka ipeugöt bot. Watèe ka lheueh ipeugöt bot, nyan utôh peuet droe nyan ibeudôh ijak bak Nabi Nuh. "Nuh, bot ka lheueh, dara barô pat?" Meususah teuh Nabi Nuh. Ka paloe pat tamita dara barô. Rata rumoh teuh geujak Nabi Nuh Teungku, jiôh kon ka igunci pintoe. Jigunci pintoe pageue meunyoe basa tanyoe jitôp rumoh. Asai eu Nabi Nuh, ka troh sideh. Iculok jaroe lam punyueng, jitôp punyueng-punyueng, bèk ideungoe Nabi Nuh. Bèk ideungoe peugah haba ngon Nabi Nuh. Rupanya ka susah Nabi Nuh, pat tamita dara barô. Nabi Nuh na aneuk geusaboh lam inong di rumoh. Nabi Nuh na geupeulara binatang lhèe macam. Nyang peurtama na mie di rumoh. Nyang keudua na asèe Nabi Nuh. Nyang keulhèe na guda. Na binatang, nyang keujeuet binatang nyoe lhèe macam kon jeuet keu peularaan manusia. Itakée ngon teuh tajak, guda ipeulara. Di tanyoe lawét nyoe ka maju ngon mie, ya kan? Uroe nyan ka na mie nyang panyang iku nyan, anggora keuh. Nyang mie nyan na nyang peuduek lam rumoh trok lhèe-lhèe boh lôn kalon lam rumoh nyan. Nyang yum mie nyan pih sijuta teungoh saboh. Ya, sijuta teungoh. Ya, nyan makanan di mie meutuwah nyan pih han ék lagèe mie geutanyoe, jeuet pajoh tuleueng-tuleueng kot, han ék mie nyan. Meuhai makanan jih ngon aneuk geutanyoe. Lôn kalon uroe jih na lôn jak dakwah di Bekasi tiga, lôn éh bak dokto hewan. Icok lôn meuiba teuh bak nyan lôn kalon bak teumpat praktek nyan. Lôn kalon mi nyang cukup jai. Na ureuëng keunan troh keunan sa, jak pareksa mi, dipareksa-pareksa mandum, ibuka babah, ikalon mata macam. Ikheun lé dokto nyan, ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. "Oh, ini nggak apa-apa, bukan sakit, pilek-pilek aja." Ibi ubat, teududoe teuwoe, itanyong, "Berapa, Dok?" "400.000." 400 ribée. Jok péng 400 ribée. Meunan beulakang ureuëng ipuwoe mi nyan, lôn kheun bak dokto nyan. Nyan 400 ribée ubat mi nyan. Nyoe Teungku, lôn peugah lôn meunyoe kamoe i Aceh, po-po mi habéh péng dit nyan meuubat. Kon mi mantong, po-po hana payah. Ilôn tuan peuet malam uroe nyan bak PDP, meusiribée na ilakée péng. Nyan neukalon. Rupanya kan, ngon mi mantong. Lôn kalon na asèe lom. Asèe pih ubé raya. Nyang keujeuet kan, ureuëng geupeulara mi, geupeulara guda, geupeulara asèe. Na ureuëng peulara-peulara asèe, nyan tapreh bak bang tanyoe untuk maju. Nyang artis-artis ka mulai peulara asèe, gusuk-gusuk asèe dum nyang buet. Hana meuri lé Islam ngon kon uroe nyoe Teungku. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Nuh na lhée macam binatang nyan di rumoh. Ka keuh dudoe geukheun lé Jibril, kheun u maju keudeh. Meususah teuh Nabi Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geuwoe rumoh. Bak geuwoe Nabi Nuh meupikeran pat tamita dara barô keu utôh nyoe. Rupanya trok u rumoh, geukalon teuh aneuëk dara i rumoh peuet droe. Bunoe aneuëk geusaboh toe. Rupanya teutrok rumoh ka peuet droe aneuëk dara geusaban hi ju. Teuingat Nabi Nuh, ka pane ureuëng ka peuet droe nyoe? Nyoe toh nyang asli, toh nyang rakitan. Rupanya ka keududoe singoh ka trok linto nyan, troh nyan, utôh nyan ban peuet, geupeukawen laju lé Nabi Nuh ban peuet peukawen. Meunyoe basa geutanyoe ka trok, ka padum uroe, Nabi Nuh meupikeran geuh. Sabab barokon teuguwoe Nabi Nuh, idroh lé asèe bak pintoe gung, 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 gung. Nyoe teuguwoe Nabi Nuh, asèe ka hana lé. Barokon Nabi Nuh nyoe basa tanyoe teuduek i rumoh, ka na mie tukang jak inthô-inthô droe. Nyoe ka hana lé mie. Barokon imeusu guda ideh lam weuem nyoe basa tanyoe. Ih, ih, ka meugeurihing-geurihing meunan guda. Rupanya guda pih tan lé. Meupikeran Nabi Nuh, ho guda, ho mie, ho asèe. Rupanya ka keududoe lam meupikeran nyan ka padum uroe Teungku. Geuundang lom utôh nyan nyang ban peuet geuyue jak u rumoh. Peuduek teuh utôh nyan, mulailah Nabi Nuh geutanyong, "Kiban dara barô?" Seuôt utôh nyan, nyoe basa nyoe, "Luar biasa nyoe. Cukup tari. Ha, luar biasa. Hantom pernah kamoe kalon lagée nyoe, ureuëng lagak that, tari that. Luar biasa nyoe. Tapi na keukurangan bacut nyoe." "Peue ta?" "Ilôn nyang hai kupike bak mintô-intô meunan hana pri-pri." Ha, teuingat Nabi Nuh nyang galak mintô-intô mie. Teuingat Nabi Nuh, "Oh, mungken mie lôn nyang ka geupeugét lé Allah hi lagée aneuëk lôn. Oh, ya, rupanya nyoe keuh mie." Nyang keujeuet na lakée meuáh, sifeuet ureuëng inong nyang lagée nyan. Kana ureuëng inong nyan, teugeuék honda ngon gob, beumintô keudeh bak rueng. Nyan mie. Teuka duek ngon agam gob beumintô. Ha, nyang neueu ju malam nyoe nyang galak mintô nyan, nyan mie. Man mie reuboh ngon mie goreng neueu keudroe nyoe. Ha, doh. Ha. Tanyong saboh teuk gata kiban, meunyoe keuruman meuleupah tari, na meunyoe keuhi luar biasa. Cukôp hayeue nyoe. Mai lôn pih lagée abang nyan, sipeue cit hana galak lôn nyoe. Pakon bak teugering. Meunan ilôn hai kupeugah. Teuingat Nabi Nuh, nyoe guda. Ya, nyoe guda lôn. Guda ka lagée nyan mak. Nyang keujeuet na ureuëng inong model nyan. Padahai geutanyoe inong han geubi khém bi teubiet su, watée jeuet geutôb babah bacut, seunyum mantong, nyan leubeh ureuëng gét ureuëng inong. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong saboh teuk, i gata kiban, ilôn lagée haba nyan cit nyoe. Meunyoe keuruman meuleupah tari hi luar biasa, teuma hai kupike sikrek teubiet su lôn, 10 krek jih raya su jih ngon su lôn keunoe. Teuingat Nabi Nuh nyang raya su nyan asèe. Asèe ka imeudroh su, raya su jih ngon nyoe. Ha, nyang keu nyan nyoe ku. Nyang keujeuet keunan teutabô sigoe-goe hai ho teuh putai. Nyang beutingat aju, ya ta Nabi Nuh cit rhot. Kuatir. Nyan bèk takheun-kheun nunggu. Meunyoe roh takheun, takot peurumoh pih na ijak si malam nyoe. Takheun, "Oh, ata Nabi Nuh rhot keu lôn." Tu'oh lé peurumoh, "Bak peugah keu gob asèe, tujoh boh aneuk miet, nyang asèe nyoe peulahé, nyang ho tajak." Nyang gura meurôh teutam paké. Bèk na paséh asèe lôn geudeh, droeneuh pih asèe. Droeneuh lakoe asèe. Mai tanyoe agam pih ka palak tu, hai inong asèe. Oh, hai lakoe asèe. Aneuk miet ka abéh teungeut mandum, dudoe han ék deungoe lé, ma ngon yah nyang paké, beudôh aneuk miet beutôi pak, kamoe aneuk asèe. Ata keunan meunan. Lagèe sidroe ureueng inong beungèh keu aneuk, teududoe beungèh keu aneuk, hai aneuk asèe padé keuh. Payah watèe takheun meunan, tak meuni takheun alah hai meutuwah hai. Nyang ka geuyue meutuwah geuyue kheun. Alah hai meutuwah hai, beuka deungoe ata lôn peugah. Beugöt akai kah aneuk-aneuk, meusibrat batat, that meutuwah kah aneuk. Meutuwah takheun. Ladôm ka, muat saya padé keu keudéh. Dudoe na aneuk batat bacut, ié teuh cok bak amplam, bak amplam pih cukôp manyang. Bak pucôk idéh idong. Ikheun teuk, "Ma thèe, ma thèe." Geukheun lé ma, "Ya aneuk thèe paléh keu ka treun keunoe, kudak keu, kukoh takue." Geuyue treun keuneuk koh takue, ék itreun. Aci ni teumiké siat. Meunyoe na Apollo koh buleuen ék, bubuet jak treun lom. Geuyue treun, ka treun keunoe keuneuk koh takue, soe nyang ka ilhab? Geuyue treun, geuyue keuneuk koh takue. Ma thèe, ma thèe, jincong bak amplam, ipajoh bak amplam keurôi. Igak nyan geuneuk ék han jeuet. Geuneuk geulawa han trok. Rupanya teungoh paké-paké nyan woe yah. Ha, watèe woe yah puta lé. Geutôi lé ma, "Ih, puta lé. Neuh lé aneuk asèe padé nyan, puta ikheun keu lôn." "Mang puta ikheun keu, ikheun keu lôn ma thèe." Geutôi lé yah buka teungoh, "Lôn yah thèe." Ya, geutôi lé. Bukan lé, peubuet ka keunan cerita. Rupanya hai mi meutuwah ka keuh, nya. Guda nyang model teugeurih-geurih, nyang raya su asèe, nyang model meuinta-inta, geutanyong saboh teuk, gata kiban? Sôk lé ureueng nyan nyang keupeuet. Ilôn noh luar biasa, golom kukalon na manusia lagèe nyoe cukôp meuadab, sopan that, meujak meutikui, meuakhlak that. Hayeue that noh. Teuingat Nabi Nuh, nya ho rupanya aneuk lôn. Nya, nyan pat aneuk lôn. Nyang keujeuet manusia nyoe geupeugah lé Allah na tipe. Nya, manusia meutipe, sampoe geupeugah na meunyoe lam kitab, sampoe na 13 boh tipe, tipe ureueng inong. Na tu'oh lé tipe? Sifeuet, meunyoe basa nyoe, sifeuet. Sampoe geupeugah na nyang sifeuet tikoh. Ureueng inong meusifeuet lagèe sifeuet tikoh. Na nyang gèt geupeugah lagèe meusifeuet kaméng. Kaméng neuku ibi susu aneuk. Kaméng nyoe gèt ijaga aneuk. Ya, sampoe na sifeuet-sifeuet nyang demikian. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé rupanya nyan, nyoe saboh nyang aneuk lôn, nyoe meuadab, meuakhlak. Meunyoe meunan uroe nyoe bak tamita manusia beumanusia nyang payah that. Le that uroe nyoe manusia hi manusia, akai kon lagèe akai manusia. Ya, meunyoe keu hi tari uroe nyoe Teungku, meunyoe keu tari, tari-tari that uroe nyoe lawét nyoe. Nyang meunyoe ta-eu bak HP, ya, huta lagak-lagak ureueng inong dum uroe nyoe cukôp tari-tari, ban tadeungoe ka janda. Tuléh na, "Saya janda, Mas." Kalau kita mau kenalan, saya baru seorang anak. Tekan tanda panah. Tekan tanda panah, mari kita pajoh boh panah. Teuta-eu teuk pakon tari, pakon jeuet keu janda, pakon meucre. Rupanya kadang hana akhlak, hana gèt. Meunyoe ureueng inong tari cre lé lakoe, berarti cit hana gèt akhlak, keucuali meuninggai lakoe. Meunyoe lakoe meuninggai, nyan laén ceurita. Nyoe meunyoe gèt jih meucre, peue pasai cre, cit hana gèt. Sampoe meucre dua. Ya, nyan secara lahé lé tapeugah. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan uroe nyoe kan muka lagèe haba nyan nyang bulat jeuet peutincu uroe nyoe. Nyoe ka le operasi-operasi uroe nyoe. Uroe nyoe macam operasi. Idong that mancong-mancong, ka na ta-eu idong that brat mancong. Nyoe ruhueng ukuran karang jih teubiet nafah lé. Ka meuseupet ruhueng idong, payah peuleueh nafah rab babah leubeh. Ya, gara-gara operasi, ka rapat that idong. Uroe nyoe kulét itam, jeuet peuputéh. Ha, nyan beugét-gét mi. Nyoe lôn peugah saboh. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen, bak Abu Manan. Watèe beuet-beuet, bak Abi Jafar Lhok Nibong pih pernah lôn tanyong. Kiban huköm ureueng nyang ubah-ubah nyan, operasi-operasi. Nyang keuna uroe nyoe peutincu-peutincu keueng nyan. Meunyoe inoe peue kheun lawét nyoe oplos. Operasi plastik, oplas hai. Oplas, operasi plastik. Di artis-artis uroe nyoe u Korea jak. Nyang ka leupah u Korea, na nyang u Thailand, na nyang lheueh operasi ka reuloh lheueh. Artis bak TV Pok Atik. Lheueh geuoperasi uroe nyan operasi plastik, alah plastik ayan brok ipakèk. Ka reuloh muka geusampoe uroe nyoe. Ka lilèh muka, rupanya plastik hana gèt itang ibi. Nyan, mandum rata-rata. Ka Ka mubuet ureuëng Aceh uroe nyoe. Ya, nyan seleb-seleb Aceh uroe nyoe ka operasi. Itanyoe hana jauh-jauh jak, Lhokseumawe ka na operasi plastik. Mungken inoe-inoe Langsa ka na operasi. Nyan huköm jih hai mi meutuwah dosa. Dosa. Meurubah. Iji dua macam sagai. Ya. Dua macam kali lôn tanyong bak dua droe ulama nyoe, bak Abi Jafar Lhok Nibong na lôn tanyong, bak Abu Manan na lôn tanyong. Meunyoe untuk li tahsin jeuet, nyang han jeuet li taghyir. Teuh li tahsin, li tahsin untuk membaguskan, untuk peugleh muka jeuet. Meusi sidroe ureuëng ka na model lakée meu'ah, inoe ék lalat punoh bak muka geuh, jak peugleh teuk ék lalat nyan. Nyan jeuet, nyan li tahsin. Sidroe ureuëng sumbeng bibi geuh. Sumbeng bibi, teuh geubaca Fatihah han rhot. Kana operasi sumbeng nyan. Ngak rhot, jeuet. Tok ngak rhot geubaca Quran. Ya. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet. Teuh li taghyir. Li taghyir untuk berubah, untuk berubah, ubah, nyan jeuet. Meunyoe untuk peugét jeuet. Ya, nyan na deungoe mi? Untuk peugét. Droeneuh peugleh muka, jak peugleh muka uroe nyoe, boh beudak macam dipeugét nyan untuk ngak gleh muka, nyang han jeuet ubah. Idong neupésék, beudôh jak ubah peugét beutincu, han jeuet, dosa. Ya. Sidroe ureuëng igoe geujareueng-jareueng, meusi jareueng igoe, ka jak boh teukawat igoe ngon rapat, ngon adoh. Meuhan watée geubaca sin, iteubiet rot igoe, syung iteubiet. Ah, cuba siratal, ha, aroh geuh. Ya, jak peurapat teuk, ya. Atau lagée ureuëng kan hana igoe kan, ka teusut igoe, ka abéh igoe, boh igoe palsu keunan. Ya, nyan jeuet. Ya, ngon aroh bacaan. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet untuk ubah. Nyang keueng neuh cit ka meunan hi neuh. Beudôh jak koh tuleueng nyoe peutincu keueng beuhi lagée sunda u meunan keunan. Nyoe uroe nyoe ka rubah-rubah, nyan jeuet, nyan dosa. Man soe dosa Teungku? Ureuëng nyang rubah nyan dosa, nyang tukang oplos nyan, peue kheun? Tukang operasi nyan dosa. Ya, meunyoe meunan beugét-gét nyan, nyang droeneuh bagian keudoktoran, nyang ubah-ubah gob, operasi gob dosa. Uroe nyoe dokto-dokto beugét-gét, hati-hati dokto. Iji kan, "Fa aftau bighairi ilmin," meusi tabi fatwa kepada seseorang dengan tidak ada dalil, hana ileumé, tabi fatwa tapeugah keu gob, nyan geukira nyoe dhillun wa mudhillun lam agama, sesat dan menyesatkan. Tapeugah huköm, saboh-saboh huköm bak gob, tanyoe hana ileumé, nyan sesat, tanyoe sesat, peusesat gob, dua goe dosa. Ka? Meunan cit keudoktoran uroe nyoe. Le that dokto-dokto uroe nyoe, ban-ban jeuet ka peugah aju. Na ureuëng daerah lôn tuan Teungku, sidroe ureuëng inong, inong geuchik. Ka lheueh iplah pha-pha geuh, ipeugah gobnyan payah pasang ring. Lheueh iplah pha-pha dumpeue bai pareksa ngon meusén dudoe ka hana payah. Ka kon ipeugah, dudoe cop lom. Maka lagée keumeuneuen iplah-plah gob. Nyan bi fatwa deungon hana ileumé. Ilôn tuan ban puléh sakét nyoe mi, nyang keujeuet dak dakwah malam nyoe sang meuhi, dak lôn peurasa keudroe lôn hana seulera. Cit ban puléh sakét lôn. Lôn watée lôn sakét baroesa siab ipareksa rumoh sakét inoe bak tanyoe, bék lôn peugah pat, inoe bak rumoh sakét tanyoe, ilôn yue pasang ring. Watée keuneuk woe ipeugah bak lôn, "Pang, Bapak harus pasang ring, Pak. Kita bikin rujukan, Pak, ke Medan, saya ada kawan di Medan." Yue pasang ring. Hai lôn pike karena amanah gurée Ayah Wan, meureumpok ngon Ayah Wan, geukheun lé Ayah Wan u Malaysia keudeh neujak. Geuuruson lé gobnyan peugah-peugah jak u Malaysia, teuh trok Malaysia, ipeugah Malaysia, peue pasang ring meubawo tan. Teuh trok keudeh ka kon. Nya, neukalon, nyoe keuh le that-that korban ureuëng dum lagée nyoe. Gara-gara jak meurunoe keunan. Maka teuh tadeungoe bak dokto, bak geutanyoe na nyang keujadian gunting tinggai lam pruet. Ka lheueh operasi ka tinggai gunting, gunting tinggai. Nyang uroe teuk ka geujoe tinggai dalam palée. Jadi kan keumayang-mayang meurunoe bak gob nyan dosa, dosa. Maka beuahli. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyoe preh hanco sagai. Nyang keujeuet maka dokto-dokto juga harus demikian. Beuahli droeneuh bagian nyan. Bék peugah-peugah lheueh plah-plah gob, teuh ka kon. Ya, bukai lé dosa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita, cerita Nabi Nuh bunoe. Rupanya bot Nabi Nuh ka lheueh ateueh bukét. Watée nyan gohlom teuka ié raya. Bot ka lheueh ikalon lé ureuëng bot ateueh gunong, mantong iéjék-éjék Nabi Nuh lé ureuëng. "Nuh! Manyang that peugah bot, eh? Nyan sang ié ngon ciriek pih taba barô trok." Na nyang kheun lom, "Nuh, nyan kan, ateueh bot, ateueh gunong nyan ka peugah umpung-umpung nyang itu boh." Jiéjék lah basa tanyoe Nabi Nuh. Rupanya éjékan mereka Nabi Nuh hana geupakoe, teutap buet droe kan. Rupanya ibeudôh ureuëng jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Nyan ban éjékan mereka. Beudôh jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Ipakat ngon lom. Nyoe basa tanyoe peugah pengumuman lom. Pengumuman. WC umum dibuka. Pakat ureuëng jak toh ék. Ureuëng-ureuëng capiek iba tu, hana jak toh ék sigoe lam bot sinoe. Geuseuôt lé ureuëng capiek, "Ikei ka hawa-hawa keuneuk jak, mah ék kuék di bukét manyang that." Iseuôt lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neujak, kuba iba." Iba lom nyang bak maksiet. Pakat ureuëng-ureuëng buta lom, di ureuëng-ureuëng buta pih hawa geujak keunoe. Toh teuh ék lam bot Nabi Nuh, peunoh ék tu, geutat jai, ma ureuëng kok ramé keunoe jak toh ék tu. Rupanya di ureuëng-ureuëng buta nyan na geusuet i luweue bak keuneuk toh ék, mupok punggong geuh ngon bintéh bot, bum, teucrup ikeudeh lam ék aju. Teucrup lam ék, peunoh ék lam muka geuh. Ateueh ék gob meugom nyan. Teuma peue tanyong teuma keu labah geutamong, sira geubeudôh geurudah, pu, a, pu, pu, pét bacut, aléh ubi bacut. Na nyang kheun lam kawan, puh! Campli that na Aceh lom. Meunan lah leubeh kureueng basa teuh. Rupanya di ureuëng buta nyang geurahôb-rahôb muka, ka geutha-geutha geulék ku. Baroekon ék punggong lam punggong, nyoe kali nyoe ék punggong lam mata. Teungoh geurahôb-rahôb muka, nak ban geubleuet, ka teubleuet. Nyan geupeugah lé Allah Taala. Ban teubleuet geukalon, ka trang mata geuh. Eu di lam bot ramé gob. Barô geupeuék luweue keuh. Di ureuëng capiek nyang reubah keunan ka puléh, di ureuëng supak ka puléh. Beudôh woe teuh. Maté woe trok bak jalan keuh ka ikheun lé ureuëng meunyoe basa tanyoe ka trok gampông. Ah, hai bék bak binéh jalan that, bék bak teungoh jalan that, ipok lé gob lé. Geuseuôt lé ureuëng buta, soe pok keuh, kutumbok bak muka. Lagée deuh keudeh, peue jameun geuseuôt keuh. Peue awai ureuëng jahan deuh nyoe ka deuh kah-kah kuturi, kah rupanya. Itanyong lé gob, "Pat meurumpok ubat?" "Lam bot sinoe." "Mampu ubat?" "Ék." "Bék mayang hai, neumayang pat laén." "Nyoe." Geuseuôt lé ureuëng capiek, ka eu kèe-kèe hana lé capiek. Ikèe pih reubah lam ék. Di ureuëng supak pih ka puléh, teuma ban ideungoe lé ureuëng puléh lagée nyan, peue tanyong, keumbali lom ureuëng ék lam bot. Nyan keuh lé jak toh ék, jak cok ék. Meugangkot lé ék. Cok ék puwoe uroe malam ureuëng angkot ék. Na nyang teulat trok keunan ban geujak ka hana lé ék. Pèp-pèp teubi keurok-rok geuma. Hai teupeue tinggai mbé ôk. Na nyang kheun lam kawan, Adam deh hana tinggai ék kreueh, ék cirek di keubah. Geuseuôt lé ureuëng lom. Nyang lagée-lagée nyoe, pane na. Awak tanyoe, bak awak tanyoe ju kusakét até tu. Awak tanyoe, bah. Keu, bang kana keudroe, tuwoe keu gob. Tuwoe keudroe tu, adak tam pèp-pèp that nyang hana lé. Cungke ju watée taya lam lungkiek akan na. Beudôh cungke. Na nyang kheun lam kawan. Hai, meunyoe lagée nyoe habéh teubiet, kiban cit, angkot ié lé. Tasiram ngon ié ngon habéh teubiet. Beudôh jak angkot ié, rupanya ka balek lom ureuëng gampông jak angkot ié. Rhah teuh, uroe malam rhah bot Nabi Nuh. Jadi cok teuh ié. Ha, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong. Mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Puwoe rumoh trok, rumoh jieb, rumoh. Meukilat bitra Nabi Nuh lé ubéh bak inyéh lé utông. Nyang keududoe barô Allah neupeurintah, "Noh, pakat ureuëng meuiman ék lam bot. Donya lôn keumeuk peulham." Beudôh Nabi Nuh jak pakat. Rupanya na nyang peugah 80 droe sagai. Nyang meuploh thon Nabi Nuh nyan dakwah 80 droe, 40 droe ureuëng agam, 40 droe ureuëng inong. Pakat ék di lam bot. Aneuëk ngon peurumoh geuh hana ék. Teududoe geutanyong bak ureuëng Nabi Nuh, "Aneuëk lôn na lam kawan?" "Hana, lôn pakat bunoe na jak keudeh." Tanyong peurumoh, peurumoh pih lagée abai. Sehingga Nabi Nuh neuhôi aneuëk ngon peurumoh, aneuëk ngon peurumoh hai tem ék, itôh ujeuen Teungku. Meunyoe tataeu lam kitab, Keunan ceurita jameun kan. 12 Rajab meunurot hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Nuh mantong jileuhab sideh bak tanoh. Lagu jameun kan? Lagu jameun kan asoe kitab kan? 12 Rajab menurut hisab. Arti hisab kan perkiraan. 12 Rajab menurut hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Noh mantong ileuhab. Ileuhab basa Aceh ka icrueb kan? Keunan takheun geutanyoe, peue ka leuhab lom inan, ka beudôh ju keudeh. Ya, kan? Peue ka crueb lom. Ya, rupanya bot Nabi Noh mantong ileuhab ateueh tanoh. 12 Rajab. Sedangkan geupeugah lam kitab, "Akhraja Nuha minas safinah yauma Asyura." Teubiet Nabi Noh nyan 10 Muharram. 10 Muharram barô peunoh ie. Nya, barô peunoh ie. Aci neubayang teuk, Rajab phon itôh ujeuen. Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Maka 7 buleuen. 7 buleuen ujeuen. Han ngop donya, 7 buleuen. Itanyoe 7 jeuem itôh ujeuen inoe Kuala nyoe, Teungku, silop Kuala Timu. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen inoe Kuala, nan tang sagai Kuala, ureuëng tatuho tan lé. Kadang cuk Malaysia teukeudeh meuteumpat mandum. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen, itanyoe siteungoh jeuem ujeuen, sijeuem ujeuen banjir lam gampông. Nan teuingat neuh Aceh Tamiang uroe jih, alah sijeuem ujeuen. Aceh Tamiang, Kuala Simpang. Itreun kayée di Pulo Lhèe Teungku, peunoh kota Kuala Simpang. Ukuran watée nyan lheueh jitreun ujeuen, abéh pirang banjir Teungku, mubalek aju Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Kuala Leuhop. Leuhop mandum lam keudè. Nyan bèk ôk sijeuem ujeuen. Meunyoe seumpat 7 buleuen ujeuen. Nyan jitôh ujeuen luar biasa ngop, beurangkatlah kapai Nabi Noh. Dalam riwayat, Nabi Noh neupeugah kapai lhèe boh tingkat, lhèe boh tingkat. Dimiyueb binatang teunak nyang iyueb. Nyoe basa tanyoe leumo kaméng nyang geuba beukai keunan, peuduek binatang-binatang teunak dimiyueb. Alheuh nyan di ateueh nyan manusia. Meunyoe basa tanyoe peue ikheun bak bot tanyoe, dek ikheun. Ha, bak seungka nyan manusia nyan. Alheuh nyan wateueh, bak wateueh nyang tingkat keulhèe, nyan barô binatang-binatang teurbang, cicém-cicém i wateueh. Nyan geupeuék lé Nabi Noh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, singkat cerita, rupanya 10 Muharram akhraja Nuha minas safinah. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyan bak 10 Muharram keujadian. Wa naja Ibrahim minan nar yauma Asyura. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui juga bak 10 Muharram. Nabi Ibrahim gara-gara geupeuhanco patong lam gereja tu. Beungéh that Raja Namrud watée nyan. Sampai ipudeb apui ubé raya. Icok Nabi Ibrahim ipasoe lam peutah meunyoe basa tanyoe. Itarek lam peutah ipupo lam apui keudeh. Rhot meulayang-layang Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat bagi Ibrahim. Nabi Ibrahim rhot lam apui, lagée rhot lam asée teungku. Leupie meusab-sab. Nyan yauma Asyura, 10 Muharram, keujadian hana tatujan teungku. 10 Muharram geupeulon apui, lon apui teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Itu 10 Muharram. Jadi peristiwa dahsyat 10 Muharram tu keujadian. Peue lom 10 Muharram? Wa anzalallahu fihi Taurat ala Musa. Allah geupeutreun Taurat, kitab Taurat keu Nabi Musa nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja fihi Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara teungku 10 Muharram. Nabi Yusuf kasus ngon Siti Zulaikha. Siti Zulaikha tari that-that, sidroe ureueng inong, inong raja, cukup lagak. Jadi Nabi Yusuf, nyoe singkat cerita teungku. Ubit-ubit Nabi Yusuf pernah watée rhot lam mon, itiek lé abang-abang geuh lam mon. Lewat ureueng bak geujak, meunyoe basa geutanyoe ureueng jak, jak meukat-meukat. Bak geubi ie unta, geucok tima geutiek lam mon. Rupanya mon tho teungku. Geubeudôh Nabi Yusuf geulôb lam tima nyan, bai tarek, bai kalon ka aneuk miet di dalam. Ikalon lé ureueng nyang jak nyang meukat nyan. Uma lagak that aneuk miet nyoe, tari that. Kheun lam kawan ureueng, nyoe meunyoe taba u nanggroe Mesir, tapeubloe cukup meuhai yum. Icok Nabi Yusuf watée nyan iba lé peudagang nyan. Troh keudeh u nanggroe Mesir dilelang Nabi Yusuf. Bak teungoh ilelang-lelang lewatlah sidroe raja, Raja Kitfir. Ban geukalon lé raja nyan lagak that aneuk nyan teungku. Raja nyan hana aneuk, itulah lakoe Siti Zulaikha. Geubloe lah Nabi Yusuf deungon hareuga tinggi, geucok geupuwoe u istana. Geukheun bak Siti Zulaikha, "Zulaikha," meunyoe basa tanyoe, "Ada apa, Bang? Coba lihat apa yang kubawa hari ini." Ya, ban geukalon uma lagak that. Meunyoe basa tanyoe jinoe kan bloe-bloe boneka. Jameun nyoe, masa-masa Nabi jameun na peubloe nyan budak lom. Ban geukalon lé Siti Zulaikha. Uma lagak that-that. Geupeulara teuk Nabi Yusuf, peulara Nabi Yusuf maken uroe maken rayeuk, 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 rayeuk. Rupanya maken rayeuk, maken lagak laju-laju Nabi Yusuf. Sehingga bak saboh uroe, singkat cerita, Siti Zulaikha jatuh cinta geuh keu Yusuf. Di Siti Zulaikha ngon lakoe geuh hana aneuk meusaboh. Bak galak geuh that-that keu Nabi Yusuf, meugeurupah teuk Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi Yusuf bak geuneuk plueng teungku, geuteugom lé Siti Zulaikha, geuteumeung ramah bak bajée nyoe likot. Bak geutarek meunoe teupriek bajée bak ru. Rupanya akhé cerita, Siti Zulaikha geufitnah Nabi Yusuf. Cok Nabi Yusuf bak watée nyan, peulôp dalam penjara. Peulôp lam penjara. Dengan alasan Siti Zulaikha, Yusuf geuneuk perkosa Siti Zulaikha. Sehingga na ureuëng inong dum kan meugah bak watée nyan, ubena ureuëng inong peugah-peugah, "Ih, ih, Zulaikha, ngon pembantu jadeh pulan pulen ini tu hana malée, masak sidroe ureuëng inong raja ngon pembantu." Siti Zulaikha watée ikheun lé gob nyan héh teukhém. Geukheun lé Siti Zulaikha, "Awak kah ka kheun keu lôn, galom pernah ka eu Yusuf." Teuingat Siti Zulaikha nyan ubé-ubé na nyang kheun keu lôn hantom eu lom kiban lagak Yusuf nyan jeuet ka kheun. Geubeudôh Siti Zulaikha geubloe sikin teungku. Ubena nyang kheun keu gobnyan geuundang mandum, geuundang mandum. Geuyue asah sikin cukôp tajam teungku, geupeuduek di sikin. Peuduek boh kayée mandum ateueh meja, geuundang ubena nyang kheun keu gobnyan. Rupanya watée troh ureuëng inong nyang teungoh duek-duek, geukheun lé Siti Zulaikha, meunyoe basa tanyoe lagée boh apel, "Silakan, makan, makan." Cok teuh sikin mandum, pulék-pulék ateueh boh apel, teungoh sie-sie boh apel, geuyue teubiet Nabi Yusuf siat lé Siti Zulaikha. Geukheun lé Siti Zulaikha bak Yusuf, "Yusuf, beudôh jak aju keudeh Yusuf, beuteupat jak ikeue ureuëng inong nyan." Geubeudôh Nabi Yusuf geupatéh teungku geujak. Rupanya di ureuëng inong nyang teungoh geusiek-siek boh apel, geu-eu teuh Yusuf meunoe. Ban geujeungok ateueh Nabi Yusuf teungku, cukôp tari Nabi Yusuf. Sikin geusiek aju-aju teungku, boh apel ka abéh. Rupanya meugeusie ateueh jaroe geuh. Geusie aju jaroe, mata ateueh Nabi Yusuf. Nya, ka sie jaroe geucukéh ngon sampéng ka eu lé. Di ureuëng sampéng pih eu keunan sikin ijak aju. Rupanya lewat Nabi Yusuf keudeh. Ka abéh lewat Nabi Yusuf, geuteubiet Siti Zulaikha, geukheun bak ibu-ibu, "Ibu-ibu, silakan, Bu, silakan." Ban geu-eu siap meutamong aneuk jaroe rot duek. Teusie jaroe hana teurasa. Ikeujeuet keunan ikheun bak lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neudeuh sang buleuen purnama. Sibarang kasoe nyang pandang teusie nibak badan keubiet han dirasa." Rupanya teusie aneuk jaroe teungku hana irasa. Nyan ban lagak Nabi Yusuf. Lagak tanyoe teungoh takalon sinong nyan, khua mikam jamok, tateumeung eu teujamok, tapoh jamok-jamok ilée. Nyan eu lagak nyan, jamok kab di ureuëng teukeujot. Tapi lagak Nabi Yusuf teungku putôh jaroe dum ureuëng inong nyang na di Mesir watée nyan, hana teurasa. Maka watée geu-eu ka hana lé jaroe mandum, ho jaroe lôn geu-eu keudeh u yup meja ka meutamong aneuk jaroe. Meunyoe basa tanyoe geukheun Siti Zulaikha, nyan cok li. Bak ka kheun keu lôn na. Ya, rupanya karena bak tudoh si Nabi Yusuf neupeurkosa Zulaikha, cok Yusuf pasoe lam penjara. Bak saboh uroe teungku, rupanya Nabi Yusuf terbukti bahwa kon Nabi Yusuf keuneuk peurkosa Zulaikha, sehingga cok Nabi Yusuf peuteubiet. Watée peuteubiet Nabi Yusuf, Nabi Yusuf teubiet dari istana, sehingga Nabi Yusuf neuwoe lom u gampông neuh. Akhirnya, singkat cerita, Nabi Yusuf nyoe jeuet keu sidroe raja. Watée jeuet keu raja Nabi Yusuf, Siti Zulaikha lakoe geuh ka meuninggai. Watée ka meuninggai lakoe geuh, uroe malam Siti Zulaikha nyoe makanan han ék geupajoh, ié han ék geujieb, kon peunyakét teungku, tapi teuingat sabe-sabe keu Nabi Yusuf. Pokok jih mak babah hana laén, Yusuf, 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 uroe malam Yusuf. Yusuf, ipeutaba peue nyang ipeutaba hai geupajoh Yusuf. Bak geuingat-ingat keu Nabi Yusuf, meuthon-thon geuingat Nabi Yusuf. Ôk Siti Zulaikha panyang trok u gaki teungku, tari that-that Siti Zulaikha. Rupanya luroh ôk. Abéh luroh ôk. Watée ka luroh ôk teungku, botak Siti Zulaikha. Geuklik sabe malam Yusuf. Watée geuingat Nabi Yusuf geuklik. Geuklik sabe-sabe meuthon-thon geuklik abéh ie mata. Watée abéh ie mata iteubiet darah lam mata. Watée iteubiet darah buta mata. Mata buta, ulée botak. Alheuh nyan gobnyan ka tuha bungkôk lom. Bak saboh uroe, lewatlah Nabi Yusuf ka jeuet keu raja. Watée ka jeuet keu raja, geudeungoe gah bak ureuëng gampông bahwa Yusuf uroe nyoe keuneuk jak keunoe. Teuingat Siti Zulaikha, "Nyoe kudiak kujak meureumpok ngon Yusuf. Kujak keuneuk jak meureumpok ngon Yusuf." Geubeudôh meunyoe basa nyoe geucok tungkat, geujak ngon tungkat bacut-bacut, geudong bak binéh jalan, geupreh Nabi Yusuf lewat. Watée lewat Nabi Yusuf, cudup, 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 jak Nabi Yusuf. Meunyoe basa tanyoe geujak ngon moto lah. Teuma jameun pane moto kan? Jak sab, meunyoe basa tanyoe ngon moto. Watée lewat nyan sab, paih ikeue Siti Zulaikha lewat. Geukheun lé Siti Zulaikha, meunyoe basa tanyoe, "Sombong, eh?" Nabi Yusuf ka lewat keudeh, geukheun bak supir, meunyoe basa tanyoe, "Pir, soe kheun sombong tanyoe?" Seuôt lé supir, "Ureuëng inong tuha." Teudong bak binéh jalan tanyoe, bak babah lorong, meunyoe basa tanyoe, geukheun sombong. Geukheun lé Nabi Yusuf bak supir, "Supir, atrét." Peue jih ikheun sombong? Atrét, sab bang atrét, geukalon teuk sidroe ureuëng inong cukup brat tuha, ulée botak, bungkôk lom, mata buta. Aci neubayang nyoe. Ci neubayang bak neuduek nyan meunyoe sangkira tawoe jinoe meureumpok ureuëng inong dong bak binéh jalan, ulée botak, bungkôk, buta. Moto 80 taneuk-taneuk teugang gah, 120 jeubiet. Han tajeuet dong. Ya kan? Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" Soe gata? Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Sombong banget sekarang ya." Nyoe basa tanyoe, "Nggak kenal lagi ya." Teuingat Nabi Yusuf, soe lé nyoe? Soe? Sebab hana mungken lé teubayang nyan. Hai Nabi Yusuf ka manyak kon bak nyan, mandum na ka umu geuh. Han teubayang tu ureuëng ka botak. Saban that lakée meuáh nyoe. Lagée tanyoe kan barokon tumbon, bang keunong gula tanyoe nyoe. Na 10 thon, 5 thon ya. Watée meureumpok ngon gob ka hai turi lé hi. Nyang barokon tumbon, barokon gagah ka pijut. Peulom mata ka pakai kacamata macam ka hana meuhi droe teuh lé. Na ureuëng lagée nyan nyoe. Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" "Eh, sombong, man anti? Hana ka tusoe lé lôn. Manyak keu bak lôn tinggai." Tahu lé droe. "Man anti, siapa anda?" Geujaweueb, "Ana Zulaikha, lôn Zulaikha." Oh, ma teukeujot Nabi Yusuf. "Anti Zulaikha, gata Zulaikha?" "Ya." Hana ka turi lé Yusuf. "Yusuf, siang dan malam kau kuimpikan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak. Hanya dirimu yang kubayangkan, Yusuf. Berapa banyak WA-ku tak pernah kau balas. Ku-DM kau tak pernah kau peureumeun, hana kau peureumeun lôn, Yusuf. Yusuf, siang dan malam ku bertepuk sebelah tangan, Yusuf. Yusuf, lôn lagée nyoe gara-gara gata, Yusuf. Berapa banyak paket kuhabiskan, Yusuf. Hari ini kau harus membayar semuanya, Yusuf." Geuteuôt Nabi Yusuf nyoe basa geutanyoe, "Zulaikha, apa yang harus kuperbuat? Peue kupeugét uroe nyoe, Zulaikha? Peue kupeugét rumoh saboh nyoe basa geutanyoe, kubloe moto keu kah?" Geuteuôt lé Zulaikha, "Uroe jih ka lam istana lôn tinggai, meunyoe rumoh ka neupeugét hana yub. Meunyoe uroe nyoe peue moto ka neubloe keu lôn, Fortuner. Han cocok lé Yusuf, han cocok, uroe jih Alphard ka duek ata lôn. Peue cit Zulaikha, apa yang harus kubayar?" Geukheun lé Siti Zulaikha, "Yusuf, kau harus membayarnya. Meukawen ngon lôn, Yusuf. Gata beujeuet keu lakoe lôn, Yusuf." Geupakat meukawen. I Nabi Yusuf watée geu-eu ulée botak, mata buta, ngon bungkôk meunan, geupakat meukawen. Soe nyang ka ilap? Geukheun bak supir, "Supir, igoe nam geuculok. Bék geuculok lé igoe-igoe sa, igoe nam langsung." Brung, beurangkat. Brung, ka lewat keudeh. Rupanya treun malaikat. Watée geutreun malaikat, rupanya Siti Zulaikha nyoe dalam saboh seujarah, bak saboh malam, malam Jumat, geutamong Islam. Phon-phon nyang kon Islam, geutamong Islam. Geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn ka lôn tamong Islam, ya Allah. Dua peue lôn lakée, ya Allah. Leubeh han. Dua peue sagai peumintaan lôn bak Allah. Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh dua peue peumintaan. Nyang peurtama, ya Allah, lôn lakée, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf." Itu peumintaan Zulaikha. Malam Jumat. Nyang peurtama, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf. Nyang keudua, ya Allah, lôn beumuda keulayi beulagée thot keu jameun, ya Allah. Lagée yôh gadih keu jameun, beumeugisa lom bak thot. Nyan dua macam geulakée bak Allah Taala. Aci neupike nyan, secara lahé kon Hai lakée beumuda lom, ék mungken. Nyoe duek-duek tanyoe, duek-duek nyang yub-yub tenda nyan. Ci meulakée bak Allah, beumuda lom, ya Allah, beumuda lom. Beulajang lom, ya Allah. Cre peurumoh lajang, tapi beumuda lom han. Kan hana mungken. Tapi itulah permintaan Siti Zulaikha. Neubi, ya Allah, lôn beumeugisa keulai, ya Allah, beugadih gulom. Nyan geulakée. Ya Allah, lôn tamong Islam, nyan dua peue lôn lakée, ya Allah. Lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf dan beumuda ku keulai, ya Allah. Rupanya nyang keu bak watée nyan, geulakée meukawen ngon Nabi Yusuf, geubeurangkat Nabi Yusuf. Geutreun malaikat, geukheun lé malaikat bak Yusuf. Geukheun lé Jibril, "Yusuf!" "Ada apa, Jibril?" "Atrét." "Peue atrét, Jibril?" "Meunikah ngon Zulaikha." Geuyue meunikah ngon Zulaikha. Itu peurintah Allah. Meunyoe basa tanyoe meukaleueng cit lam até, alah, adak peurintah Allah pih peue ngon nyan lé, laén-laén hana. Hai meunyoe basa tanyoe kan? Hai nabi nyan ka manusia cit kan, kana sifeuet lagée tanyoe cit, teuma membedakan sagai kan. Hai sifeuet-sifeuet meunan kana cit basa tanyoe bangga kalon. Peue hana laén. Atrét. Ka keuh bak peurintah Allah lagée nyan, hana pat peugah lah. Hai basa tanyoe Nabi Yusuf peugah bak supir, "Pir, atrét. Bék tajam-tajam that." Bunoe beutajam ka balap, tapi watée atrét hana peue tajam-tajam that. Rupanya ya atrét. Rop atrét, artinya gisa bak teuk. Watée gisa nyan, bak watée nyan geupeugah lé Allah Taala, na Siti Zulaikha muda keulayi nyoe. Geupeuatrét umu lé Allah Taala. Meugisa keulayi, gadih keulayi lagée ôk panyang, mata berkaca-kaca, kulét cukôp putéh. Watée geukalon lé Nabi Yusuf, masya Allah. Nyoe basa tanyoe geukheun bak supir, "Keupeue teulat that ka atrét?" Ikheun supir, "Bunoe neupeugah beuteulat bacut, ka meunyoe lagée awai, meunyoe lagée nyoe beubagaih lah." Meuatrét Siti Zulaikha bak thot geupeugah lé Allah Taala. Lagak luar biasa, pokok jih meukeutam barak. Nyan keujeuet watée tapeusijuek dara barô keunan kheun nyan kan. Tapeusijuek linto, na mantong ada. Na kheun nyan. Meunyoe ureuëng muphom, watée geucok breueh padé, brum, geusipreuk kan. Kan geukheun meudoa nyan, "Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa." Ya Allah, neupeucocok linto ngon dara barô nyoe lagée Nabi Adam ngon Siti Hawa. "Wa alif bainahuma, ya Allah, kama alafta Yusuf wa Zulaikha." Ya, linto ngon dara barô nyoe beulagée Yusuf ngon Zulaikha. Nyang keunan Nabi Yusuf ngon Zulaikha. "Wa alif bainahuma kama alafta Ibrahima wa Sara." Kan nyan doa peusijuek kan? Ha, lagée Nabi Ibrahim ngon Siti Sara. "Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Lagée Nabi Musa ngon Siti Safura. Nya, keunan doa nyan. Akhirnya bak ujong teuk geutôb, "Wa alif bainahuma kama alafta Muhammad wa Khadijata wa Aisyata wa ghairihima." Neubi, ya Allah, linto ngon dara barô nyoe lagée Nabi kamoe Muhammad deungon Khadijah, Aisyah dan selain keduanya. Nyan doa peusijuek dara barô ngon linto barô. Ya. Bék lagée model jameun, cok breueh padé, brum, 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 brum. Ukoran linto payah sôk helm. Peunoh breueh padé lam muka. Na lôn kalon bak HP saboh aléh budaya sang lôn kalon bahasa lagée Aceh Selatan. Nyang gawat lom, icok lé nyang beulukak, puam itipék bak ulée. Linto pu icok igusuk-gusuk beulukak bak ulée meunan, peunoh nyang iteun meunan dara barô. Pu ye, tajai-jai meukalon. Padahai nyan kon keu isyarah mantong, kan? Jameun na nyang model meunoe lom pép-pép, ha. Alhamdulillahirabbil alamin, nyang putroh pinta, uriek di para, umuda di teuramô, kadam judoh hai dara, jigisa bék peukrot droe, boh mamplam bali, boh giri matang, jiwoe suami hai putri muka bék masam, tamaneuk siton-ton lhée, tameulintée siton-ton dua, tamaneuk bék jareueng-jareueng, dilinteng adoe di beukaleueng na, meunan geukheun lé nèk peunganjo dukhem lintong, héh, jipaleng muka, peudoa. That kurang aja ureuëng kheun. Kan bak geukheun meunoe, alhamdulillah bak phon göt. Alhamdulillah nyan ka beutôi. Alhamdulillahirabbil alamin nyang putroh pinta, uriek di para, umuda di teuramô. Kadam judoh hai dara, jigisa bék peukrot droe, boh mamplam bali, boh mamplam bali. Boh giri matang, boh giri di mata. Jiwoe suami hai putri muka bék masam, tamaneuk siton-ton lhée, siton-ton lhée boh geuyue maneuk, peue bui kok. Na tadeungoe-deungoe bui iji meunurot buleuen imaneuk. Buleuen 1 saboh aneuk bui, buleuen 2 dua boh. Meunyoe keunong buleuen 12, saboh klub main bola aneuk bui. Meutanyoe taneuk siton-ton lhée boh, kiban cara imaneuk gob. Peue doa? Padahai jih doa. Meupeugah di gob bid'ah, peusijuek, kiban bid'ah meunyoe model nyan. Tapi ci lagée apa bunoe lôn peugah bunoe, tapeusijuek ya, na doa, "Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wa salamata wal barakata alaina." Nyan ci keu doa-doa nyang rab teuh jeuet keu bid'ah. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya Nabi Yusuf ka keubang meujadeh meukawen teuk ngon Siti Zulaikha. Nyang keu-10 Muharram teubiet Nabi Yusuf lam penjara. Peue lom peristiwa 10 Muharram. Termasuk wa rafa'a fihi Isa, geucok Nabi Isa geuangkat u langét di Tuhan. Watée ilét-lét lé kafé teungku, geucok Nabi Isa geupinah di Tuhan. Na ureuëng nyang geupeusaban hi lagée Nabi Isa. Icok watée nyan, isalib Nabi nyan ureuëng nyan. Nyang keu meunurot kafé, nyang teusalib bak tiang salib itu adalah Nabi Isa. Sebenarnya Nabi Isa nyang asli ka geupinah lé Allah, geucok geupeuék u langét. Nyan keu bak 10 Muharram ku. Wa rafa'a fihi Isa. Nyang keujeuet uroe nyoe kan cara ipeungeut tanyoe, aneuëk miet hana ikula. Watée hana ikula aneuëk miet, pakon hana ikula nyan tanggai mirah. Peue tanggai mirah, rupanya teuta-eu bak tanggai mirah ituléh inan, kenaikan Isa Al-Masih. Watée tapareksa ngon Muharram, hana meuteupée pih. Nyan, nyan ipeungeut nyoe. Padahai nyang geuangkat Nabi Isa bak 10 Muharram. Maka meunyoe ipeugét bak 10 Muharram tanggai mirah hana jak ikula, nyan cocok. Ya, tapi tanyoe nyoe kan bak 1 Muharram di tanggai mirah, ya. Ya. Ahli nyan peue lom keujadian 10 Muharram. Meunyoe taceurita mandum han sép watée. Kasyafad dari an Ayyub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub. Nabi Ayub makna ayah Nabi Yusuf. Karena geuklik sabe watée Nabi Yusuf ipeugah ka meuninggai lé abang-abang, geuklik sabe-sabe Nabi Ayub. Rupanya sampai seupôt mata. Rupanya 10 Muharram Allah geupeupuléh, oh, Nabi Yakub. Ha, Nabi Yakub keu Nabi Ayub. Termasuk puléh Nabi Ayub, Yakub, ya, Nabi Ayub. Termasuk di antaranya waradda fihi ala Yakub basarahu, 10 Muharram. Nabi Yakub Allah kembalikan penglihatan. Nyan ayah Nabi Yusuf. Rupanya deuh geukeumalon lom Nabi Yakub juga bak 10 Muharram. Geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Ahli nyan peue lom 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, 10 Muharram. Nabi Yunus teungku geugrôp lam laôt. Iteugom lé eungkôt, iuet lé eungkôt, tinggai lam pruet eungkôt Nabi Yunus. Bak 10 Muharram, lam pruet eungkôt Nabi Yunus hana pre-pre beuzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, teuhah babah eungkôt, teusut Nabi Yunus lam pruet eungkôt juga 10 Muharram. Ahli nyan peue lom peristiwa 10 Muharram. Termasuk ghufira li Daud zambihi. Allah geupeuamphon desya Nabi Daud, nyan 10 Muharram. Meunyoe taceurita, panyang ceurita Nabi Daud. Ya, 10 Muharram. Ahli nyan u'tiyallahu milka li Sulaiman. Allah juga geubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman juga bak 10 Muharram. Di antaranya khalaqallahu Jibril geupeugah lam kitab. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya. Allah ciptakan dunia juga bak 10 Muharram. Donya nyoe geupeugah lé Allah bak 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. 10 Muharram itu hari pertama turunnya hujan dari langit. Uroe phon treun ujeuen keunoe u donya 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal arsy wal qalam. Allah geupeugah lauh, geupeugah aras. Allah jadikan kalam juga di 10 Muharram. Di antara sekian banyak cerita 10 Muharram nyoe, na saboh nyang paleng ngeri tu. Peue keujadian 10 Muharram? Alladzi taqumus sa'ah, geupeugah lam kitab. 10 Muharram teumasok uroe kiamat donya. Jadi, kiamat donya nyoe bak 10 Muharram. Nyang keuh meunyoe uroe Jumat 1 Muharram, neukira-kira nyoe. Meunyoe Jumat nyoe 1 Muharram. Sikureueng uroe teuk. Nyang kan singoh. Jumat 1 Muharram. Abéh Jumat nyoe sikureueng uroe teuk. Kiamat donya. Man ék nyoe, nyoe. 10 Muharram kiamat. Man ék nyoe kiamat Jumat nyoe, 10 Muharram nyoe, nyan nyang keu. Maksud lôn meunoe lôn keumeung peugah. Kiamat terjadi di 10 Muharram. Teuma ék nyoe Muharram nyoe, nyan nyang hana peugah tangga. Boleh jadi Muharram nyoe, boleh jadi Muharram ukeue. Pokok jih akan terjadi kiamat di 10 Muharram. Teuma na geupeugah lom lam kitab. Nyan. Kiamat akan terjadi hari Jumat. Uroe Jumat kiamat. Teuma meunyoe geupeugah lam kitab tanyoe, "Allazi taqumu sa'ah Muharram," meunyoe keunong 10 Muharram uroe Jumat, nyan kiamat. Tapi boleh jadi Muharram nyoe, Muharram ukeue, pajan lé kadang. Pokok jih nyang neupeugah kiamat nyan paih uroe Jumat bak 10 Muharram. Ya, nyang keujeuet malam Jumat geupeugah lam kitab. Asai malam Jumat nyoe asoe donya keuôt. Laôt-laôt keuôt, gunong keuôt, iyoi mandum pakon, iyoi keu kiamat. Nyang keujeuet maka ureuëng awai malam Jumat han geubi jak u laôt, ureuëng jak u laôt. Malam Jumat geuyue ibadat, beutajak u meuseujid, maka malam-malam Jumat geupeugét acara-acara. Di ureuëng bak dayah malam Jumat peugét muhadharah, di gampông malam Jumat peugét Yasin, peugét dalail khairat. Teukeudi singoh kiamat uroe Jumat, geutanyoe husnul khatimah. Ya. Itanyoe uroe nyoe han teupeu pih. Asai keu Jumat, bak tanyoe uroe nyoe peue uroe, Hamé, malam singoh peue Jumat. Yes! Jumat, Jumat, Jumat. Jangan lupa ya, malam Jumat. Ya, nyan cit sipeue sagai, asai keu malam Jumat cit sipeue sagai. Nyan meunyoe taphok ulée geutabuka, cit luweue kolor lah ulée. Ha. Padahai beutingat teuh keu ibadat. Ya, maka kiamat. Allazi taqumu sa'ah yauma Asyura, geupeugah lam kitab. Ya, han patéh jeuet neukalon lam kitab I'anatut Talibin jilid 2. Jadi kiamat akan terjadi di hari Muharram, 10 Muharram. Teuma peue Muharram nyoe, peue Muharram ukeue, peue Muharram lusa, hana tatujan. Kadang geupeugah lé Allah dan boleh jadi Allah geutuka tanya. Ya, itu hak Allah sepenuhnya. Mudah-mudahan Muharram nyoe, tahun baru nyoe, mari kita memperbaiki diri. Nabi neuhijrah, neubeurangkat dari kota Mekah u Madinah. Geutanyoe hana payah tahijrah, tabeurangkat u laén, tapi hijrahlah daripada buet hana gét kepada buet gét. Sebagaimana disampaikan lé Pak Geuchik bunoe, nyang ka narkoba tapiôh, nyang gohlom seumayang mari taseumayang, nyang gohlom tajok aneuk bak beuet, tajak jok aneuk bak beuet. Itanyoe nyang tuha-tuha nyang gohlom tajak beuet, mari tajak beuet. Inilah hijrah geutanyoe. Ya, mudah-mudahan Nabi neuhijrah, neutinggalkan kota kelahirannya. Beliau meninggalkan kota Mekah sampai kubur-kuburnya berada di Madinah. Beliau tinggalkan, geutinggai ureuëng-ureuëng hana gét. Nabi geubeurangkat bak u Madinah. Ya. Cuman Nabi neugisa u Mekah karena ada Ka'bah Baitullah di sana. Andai kata hana Ka'bah, hana Masjidil Haram, mungkin Nabi tidak akan pernah geugisa lé u kota Mekah. Jadi hijrah Nabi dari ureuëng-ureuëng hana gét. Mudah-mudahan itanyoe uroe nyoe tahijrah droe teuh nyang hana gét menuju kepada yang lebih gét. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.